So a tɛl ɛvribɔdi plɛnti plɛnti tɛnki. I really appreciate. Di fɔs tɛm we a mit wit yu ɛn tide i vɛri difrɛn. Bikɔs di fɔs tɛm, yu layf rili de at risk. I rili, rili de at risk. Ɛn tide, a tank Gɔd. A rili api bikɔs di ɛlt de go gradually. A rili tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Una tɛnki, lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt una. Ɛn wetin una de du, lɛ Gɔd gayd una frɔm de ɛn gi una di pemɛnt. Ɔp to di famili dɛn ɔl, a tɛl una ɔl plɛnti tɛnki, tɛnki. A gladi fɔ una so mɔch. Lɛ Gɔd blɛs una. All right, we wish you speedy recovery, ɛn wi jɔs op se dis patikyula mɔni we wi de gi yu so, yu go ebul fɔ yuz am fɔ yu ɛlt. Yeah, we wish you all the best. Good luck, yeah. A gladi dat wi mit ɔp. Wi mit ɔp yu vɛri sik, ɛn wi de pat kɔmpni we yu dɔn se Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So a tink dis na bin one of the greatest, yu no, prea, ɛn wi dɔn ebul fɔ rich to da pɔynt tide. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl we kɔntribyut. Wi tank una ɔl so vɛri mɔch. Una ɔl we kɔntribyut, di famili mɛmba dɛn. Lɛ Gɔd provayd fɔ una. Wi dɔn ɛnd Umu in kes tide, ɛn wi de luk fɔwɔd fɔ muv wit sɔmbɔdi ɛls in yon kes. Bɔt fɔ naw, wi stil de wit wi ilɛkshɔn fɔ baskit. Ɛn afta wi dɔn wit wi ilɛkshɔn baskit, wi de go bak to anɔda tin. Wi go kɔntinyu fɔ de giv to pipul dɛn, yu no, bikɔs na dis ɔda pipul dɛn de du we dɛn de kɔl dɛn donɔ. Ɛn wisɛf kin ebul fɔ ɛp wi yon sɛf brɔda ɛn sista dɛn, jɔs lɛk aw wi dɔn yuz di goodness of God ɛn di sɔri at we una ɔl gɛt, di humanitarian feelings we una ɔl gɛt fɔ sev Umu in layf, ɛn fɔ sev in fut, nɔto jɔs in layf. Bikɔs if ivin in layf bin de, Umu nɔ bin de ɛkspɛkt se in fut go de wit am tide. Bɔt tank Gɔd, in fut de wit am, ɛn wi aprishiet dat i go kɔntinyu fɔ mas wit in fut wan de by the grace of Allah. Thank you very much, Umu. So tumara wi de kɔl yu fɔ yu balans mɔni, oke? Oke, no prɔblɛm. Oke. Yeah, thank you. Thank you. Allah bless you all. Okay, thank you. Okay. And get yourself a very good night, yeah? Okay, no problem. Thank you too. Okay. Right. Yeah. Oke, Alhamdulillah. Wi tɛl Gɔd tɛnki wit dat wi stat. Wi bin de kray, bɔt tide wi gɛt jɔy insay wi bikɔs wi sista dɔn oke. Wɛl, i nɔ 100%, bɔt i dɔn rich to di pɔynt we wi go se yɛs, in fut nɔ de go nɔnsay egen. Wɛl, wi jɔs want fɔ jɔyn wi sista fɔ ad fɔ tɛl wi famili mɛmba dɛn plɛnti plɛnti tɛnki. Jɔs lɛk we wi kin se, wi nɔ de sɛlibret di dɛd na ya. Wi de sɛlibret di livin. Yu no, wi nɔ de wet di tɛm we sɔmbɔdi dɔn go nɛks wɔl, na di tɛm dɛn de bigin post in pikchɔ. E, dis pɔsin na bin gud pɔsin. E, dis pɔsin na bin dis. Nɔ, nɔ, nɔ. Yu no, dat na wan ɔf di rizin dɛn we wi vɛri, vɛri prawd ɔf wi famili mɛmba dɛn. Ɛn dat na di rizin egen we mek wi nɔ de ɛva, ɛva tinap lɛ sɔmbɔdi kam wit ɛni nɔnsɛns ɔ skam ɔ disrɛspɛkt na dis patikyula famili os we de go agens wi famili mɛmba dɛn. Aw dɛn de protɛkt wi ɛn sev layf, na so wisɛf sidɔm ya fɔ protɛkt dɛn ɛn sev dɛn on dɛn bihaf. Dat mek ɛnibɔdi we want fɔ kam wit yuki yuki, dabaru, rikishi we de afɛkt wi famili mɛmba dɛn, wi nɔ de gri. Yu no? So wi jɔs de jɔyn wi sista fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. As usual, una yus fɔ du am. Ɛn bay Gɔd in pawa, wi no se una de kɔntinyu fɔ du am. Dis nɔto di fɔs kes, nɔto di sɛkɔn kes, nɔto ivin di tɔd kes. Wi nɔ ebul kawnt. Yu no, i jɔs ɔnfɔtunet we sɔm pipul bin de kam, de aks wetin una dɔn du fɔ di kɔntri, wetin wi ya dɔn du. Bɔt ɛniwe, a tink i jɔs fiba, a wan tif Pa Samura in manifɛsto. Du, a tink, du ɛn tɔk, ɛ? Ɔ wetin? Yɛs, du ɛn tɔk. Du ɛn tɔk, nɔto tɔk ɛn du. So dis famili os na du ɛn tɔk, nɔto tɔk ɛn du. So wi garanti una ɛn wi stil de pre fɔ una. Ɛnitin we yu de du fɔ de gɛt yu lili ɛn natin fɔ sɔpɔt ɔda pipul dɛn we de kam na dis chanɛl fɔ sev layf ɛn ɔda tin dɛn, mek Gɔd promot yu. Na da yu wokin ples de, yu biznɛs, yu ɛnitin we yu de gɛt mɔni fɔ promot ɔda pipul ɛn sev ɔda pipul dɛn layf. Wi tɛl una tɛnki, ɛn na ya wi ɛnd Sista Umu in projɛkt fɔ naw. Wi de luk fɔwɔd. Wɛl, wi nɔ ivin wan se fɔ naw. Wi wan se wi ɛnd am bikɔs wi no se Gɔd dɔn gi am hilin. Yɛ, wi dɔn ɛnd am na ya ɛn wi de muv ɔn. Una no se di bot i lɔng. So wi stil de padul di kenu fɔ si usay wi slam. Ɔlrayt. So wi want fɔ tek a very short break ɛn dɛn wi de kam ɛn tɔk to sɔmbɔdi fɔ 5 minit ɛn dɛn wi muv to Kono, dayrɛkt insay Kono. Usay wi dɔn de si lɛk fɔ se Kono ɔlwez de mentɛn dis tin se na swing state. Unpredictable region, unpredictable district. Bɔt bifo dan de, wi de kam jist fɔ kam tɔk bɔt dan de. Lɛ wi go ɛn tek dis brek kwikli. Ɔlrayt, wɛlkɔm bak, wɛlkɔm bak. Dat na Africaribbean. Wɛl, a tink se dɛn gɛt sɔntin, ɛn di we, a nɔ no aw fɔ put am. Dɛn gɛt promo. Wɛl, aw Africaribbean dɛn go gɛt promo? Wɛl, a tink nɔto mi fɔ aks. Di pɔsin we fɔ aks, i de kam jist naw. So if dat bi di kes, lɛ wi jɔs rɔn insay di kwik kwik wan ɛn tɔk wit di pɔsin we na wan ɔf di pipul dɛn we tinap tranga wan fɔ dis patikyula Africaribbean Festival we kin bi insay Freetown frɔm di 28th to di 2nd of December. Wɛl, 28th of December to di 2nd of January. So dis ia gɛt fɔ bi 28 December 2023, 2nd of January 2024. Dana, welcome to the show. Thanks, thanks, thanks again for, you know, for getting me on this show again. Wonderful show. Ɔlrayt, wɛlkɔm, wɛlkɔm. So wi want fɔ tɔk bɔt dis tin. A si una se una gɛt promo. Tɛl wi bɔt dis promo. So wetin, yu no, wetin wi se wi plan, wi se, yu no, i fayn fɔ lɛ pipul dɛn sel, yu no, luk, especially sɔm pipul dɛn de we, yu no, sɔntɛm dɛn nɔ ebul fɔ kam ɔp wit ɔltin, dɛn nɔ ebul fɔ kam ɔp wit ɔltin. So lɛ wi gi dɛn diskawnt. So ya so na di States, na Memorial Day, wetin nɔmali dɛn kin du, dɛn kin gɛt wetin dɛn kɔl Memorial Day sale, we fɔ ɔl di, yu no, pipul dɛn na di militri we dɔn ɛp, we dɔn, yu no, dɔn sav na di militri, yu no, di Marine ɛn ɔl dɛn difrɛn infrastructure dɛn de. So wi disayd as a team, wi se lɛ wi gi pipul dɛn opportunity, kickstart fɔ dis festival. So wi kam ɔp wit 15%. Any of the package, whether you choose the hotel package, whether you choose the festival only package, wi se lɛ wi gi pipul dɛn 15% off. So wi de rɔn dis promotion fɔ 3 dez. I stat tide ɛn dɛn i de ɛnd di 31st. So wi de ɛnkɔrej ɔlman. Dis 15% opportunity might nɔ de egen, fɔ gɛt am. So nɔ se, "E, a go wet fɔ di nɛks wan." Jomp pan dis wan. And of course, di down payment we yu go mek, we yu go split ɔp di payment bak, ivin naw, ivin lɛsa. So a tink i fair fɔ lɛ wi gi pipul dɛn ɔl di opportunity fɔ ebul fɔ, yu no, de pat pan dis festival, bikɔs dis festival na tin we wi gɛt fɔ kɔntinyu ɛvri ia. Ɛn dis na wi yon pat we wi de gi bak to Sierra Leone and the people of Sierra Leone, fɔ ebul fɔ bring dat socio-economic, dat economic impact to Sierra Leone. So di mɔ pipul dɛn we wi gɛt fɔ kam, di mɔ i de bɛnifit Sierra Leone. Wi yad. Lɛ a yuz di wɔd wi yad bikɔs, yu no, na di terminology dat. Di mɔ pipul dɛn we kam, di mɔ pipul dɛn go bɛnifit wi yad ɛn di pipul dɛn ɔf wi yad. So wi definitely luk fɔwad fɔ pipul dɛn fɔ jomp into dis discount. Yu kin go na di wɛbsayt. Ɔl yu gɛt fɔ du, we yu go na di usay yu bay di pakej, ɔ yu go si insay de go se discount code. Insay dat discount code, yu go tayp Memorial. Ɛn dɛn yu kɔntinyu di prosɛs, yu go si se i de tek 15% off of any of di pakej dɛn we wi gɛt na wi wɛbsayt. Ɔlrayt, so aw lɔng dis diskawnt las fɔ? Dis diskawnt na 3 dez. Starting from tide, di 29th, tide, di 31st. Oke. So ɛnitɛm bitwin naw ɛn di 31st, 12 midnight, the 31st of June, yu ebul fɔ gɛt am de. If yu wet 12:01, You mean 31st of May? May, sɔri. Yeah. May. If yu wet 12:01, 1st of June, yu dɔn lɔs. O, oke. So dis 3 dez we de so, tide, tumara ɛn nɛks tumara, na fɔ jomp am ɛn mek shɔ se yu de pat fɔ am. Mɔ ɛksaytin tin dɛn de we de kam. Wan tin we a want fɔ se fɔ pipul dɛn we de Europe, wi dɔn kɔnɛkt wit Air Senegal, we na in na di ɔfishal airline naw of the Africaribbean Festival. Dɛn de kriet diskawnt tikɛt frɔm France, Milan ɛn New York fɔ go Freetown fɔ dis fɛstival. So mɔ tin dɛn de we de kam ɔp we wi ɔl nid fɔ luk awt fɔ. Lɛ wi ɔl jɔyn an lɛ wi push Salone. So dis na wi yon smɔl we we wi de push. Ɔrayt. So wi go de kam to wit yu wan wan tɛm fɔ lɛ wi de tɔk bɔt am. Bɔt ɔnɛstli, a want fɔ tot mi wɛf lɛk da pa we tot in uman na di vidio. Wɛl, a nɔ gɛt prɔblɛm. Bɔt a nɔ no, pas a gɛt fɔ jim fɔs, fayn fayn wan. Bikɔs fɔ put mi wɛf naw, a de go dɔŋ kam ɔp. Bɔt dis kanival de swit. Dis kanival na tin we a dɔn de du fɔ, a go se naw, na mebi lɛk 9 years naw. Oke. Man, it's an amazing thing. Yu ɛnjɔy di kɔlchɔ. Lɛk, nɔbɔdi nɔ de vɛks pan natin. Ɔlman de ɛnjɔy, dans, gɛt gud tɛm, yu wɛr yu kɔstyum. Yu de ɔlsay. Ɛni say ɔlsay dɛn gɛt dɛn fɛstival dɛn de. Ivin Japan sɛf, dɛn de gɛt di fɛstival. Dɛn kɔl am Japan Soca Festival. So i de go ɔlsay. So luk, i nid fɔ kam Salone, lɛ wi ɔl ɛnjɔy. So hopefully wi ɔl go ebul fɔ kam na ful ɔp Krismas, dis Disɛmba Krismas. Lɛ wi ɔl tot wi wɛf dɛn ɔ wi, so, a nɔ no, Sengeh Pierre insɛf go, Babure insɛf go kam fɔ tot. Yu go kam fɔ tot yu bengus? Di prɔblɛm na Maada Bio. Nɔ, fɔgɛt bɔt dat. Yu de skɛr? Yu de kam fɔ tot yu bengus? Nɔ, na wi de go. Se nɔ, na wi de go. Nɔ, yu. Mi dɔn tɛl mi se a dɔn tɛl pipul dɛn se a de tot mi wɛf. Wɛl, ɛn a de rɛdi fɔ go dɔŋ ɛn kam ɔp. Yu go ebul? Yɛs. Yɛs. Da yu wɛf. Nɔ, i nɔ gɛt fayn wes. I nɔ gɛt. A nɔ kɔl, a jɔs se da yu wɛf. Nɔ, nɔ, i gɛt fayn wes. Nɔ, i nɔ big. I gɛt fayn wes. Awa lan de na dɛn kɔl am sexy looking girl. Yɛ, a gɛt fɔ tot am, bɔt di onli tin nɔmɔ, mi fut dɔn, yu si mi fut, i nɔ dray dray lɛk yu yon o. A ebul go dɔŋ ɛn kam ɔp. Ɛniwe. A de si, a de si. Mi de ol di kamɛra. Nɔ, wet, nɔ. Fɔ si we de disgres. Yusɛf fɔ tot yu wɛf. Yu tɛl dɛn se dis na tot yu wɛf kanival. Chalabi tot in tot. Masi, o bande. Bɔt we yu tot yu wɛf, yu nɔ gɛt prɔblɛm. Na if yu go tot ɔda pɔsin wɛf, na yu gɛt prɔblɛm. So ivin yu fɔdɔm sɛf na stayl. Yɛs. Yɛ, yu fɔdɔm sɛf na stayl, yu de grap, we yu fɔdɔm, yu de dans de, dans, dans de. Sɔntɛm yu wɛf go fɔdɔm pan yu, yɛs, na dans, dans. Mek lɛk fɔ lɛ yu rɛst smɔl, lɛ yu grap bak. All right, thank you very much for joining me today. Wan mɔ tin, jɔs recap aw pɔsin go gɛt in promo code. So if yu go na di wɛbsayt, yu go ɔnda di shɔp, yu go klik di pakej we yu want. Yu go si usay dɛn se, yu silɛkt di pakej, yu go si usay dɛn se promo code or discount code, ɛn dɛn yu go put di wɔd memorial, MEMORIAL de. As soon as yu put am, yu jɔs fala di prompt, yu go si se yu go tek 15% ɔf di pakej. So a ɛnkɔrej ɔlman fɔ go de ɛn tek advantej ɔf dis opportunity. All right, thank you for joining me inside the program today, Dana. Thank you for having me, man. I appreciate that. Okay. All right. Right, Africaribbean. Yɛs, di 28th of December to di 2nd of January, na in dɛn de ɔn. Anyway, lɛ wi tek dis. Ɔlrayt, famili mɛmba dɛn, dat na di Afri-Caribbean Show. Wɛl, di prɔblɛm ɔf dis sho, di we yu de si di advat sɛf dɔn ebul fɔ tɛl yu aw di sho gɛt fɔ luk lɛk. Nɔ wet lɛ dɛn tɛl yu, ɛn naw dɛn gɛt diskawnt ɔf 15%. Dan de, bɔbɔ, na spes o. Yu no wetin a min, ɛ? Bikɔs da 15 de we yu kɔt am put am kɔna, yu go yuz am pan ɔda tin, yu no, ɛn dɛn si de o. Dɛn want da wayn dɛn. Dɛn yuz dan de fɔ bay di wayn dɛn we dɛn go la da wit. So pliz, pliz, nɔ lɛf biɛn as di pasɛntej de jɔs go ɔn fɔ 3 dez. Afta 3 dez, yu nɔ de gɛt ɔpɔtyuniti egen fɔ gɛt da patikyula diskawnt de. So pliz, di diskawnt i vɛri, vɛri yusful. Nɔ wet fɔ mek i jomp yu. Sɔntɛm wi se na insay di diskawnt wi de bay wi yon tikɛt o. Wi nɔ kia wetin de apin na, na ɛnjɔymɛnt. If wi de pan bogi naw, ɛnitin apin, lɛ i apin. Na 3 dez, i lɛf 2 dez, ɛ? A de yuz tumara ol de. If a ebul fɔ di ɛksɛs. Bikɔs yu, na yu prɔblɛm o. Ɛksasayz fɔ tot, ɛ? A ebul tot am. Ebul tot, mi sista. Ebul. Oke, no prɔblɛm. Oke, yu fɔs, na yu a de wɔri fɔ. Bikɔs dis chia sɛf we yu sidɔm pan so, fɔ tot am sɛf na prɔblɛm. Strɛnt nɔ kam bay big bɔdi. Nɔ, na di tin a de tɛl yu so, nɔto big bɔdi. Nɔ, bɔt yu fut dɛn nɔ dray lɛk milk. Nɔto yu fut o. Strɛnt nɔ kam bay big bɔdi. Nɔto yu fut o. Nɔto yu fut o. Sɔntɛm yu fut, nɔto yu fut o. Oke, a lɛf am de. A de fɔgɛt, nɔ lɛf am so, wi go si. Wi go tɔk am leta we wi rich insay di Ɔlrayt, famili mɛmba dɛn, naw wi de jomp na di baskit. Mi brɔda bin de tɛl yu se i luk lɛk kɔnɔ na chameleon. Yu sabi da tin we de waka smɔl smɔl, smɔl smɔl. If yu wɛr wayt, kwik i si yu, i dɔn tɔn wayt. Nɔ, tɔk am pan Krio. Na kɔmiɛl. Kɔmiɛl. As i si yu wɛr grin, i dɔn tɔn grin. We i si yu wɛr rɛd, i dɔn tɔn rɛd. Lɛ wi si wetin apin na Kono bifo dɛn kam rɔb mɔt insay di bɛtɛ bɛtɛ wan. Gud aftanun egen. A tɛl una se a de na Kono, a de kɔntinyu fɔ gi una ɔpdet. Dis na Sise APC, bɔt wetin de apin na Kono naw. As a de tɔk to una dis mɔnin, i nɔ bi ɛnkɔrejin, bɔt naw as una de si fɔ unasɛf, mi fambul dɛm, di Kono dɔn tɔn ova. Yu no, Dr. Kaifala Marah dɔn kam insay. A lɔt ɔf pipul dɛm dɔn kam insay. As una de si di krawd, wan ol Kono. If yu go na strit naw, nɔto pikin krawd. Pipul dɛm jɔs de kam na di kɔmyuniti sɛnta. Dis na in de apin naw. Yu no, pipul dɛm so api. Pipul dɛm de tɔk. Sɔm man de se dɛn dɔn taya. Dɛn gens wit dis gɔvmɛnt. Dɛn want fɔ lɛ dis gɔvmɛnt go. Yu no, dɛn se dɛn taya. Di pipul ɔf Kono taya. Na dis de apin naw as a de tɔk to una so, mi fambul dɛm. Wi de na di kɔmyuniti sɛnta. As una de si, a lɔt ɔf pipul dɛm dɔn de kam. Wan ol kɔmyuniti sɛnta. Yu no, fambul, as a de tɔk to una, wi de na di kɔmyuniti sɛnta. A lɔt ɔf pipul dɛm de pan kam insay naw. Kono dɔn bɔks ɔp as a de tɛl una so naw. Di Kono dɔn bɔks ɔp naw, mi fambul, as a de tɛl una so. APC. Mi fambul, as a de tɔk to una naw, Dr. Kaifala Marah dɔn kam insay. Di man insɛf sɛf, dɛn ɔl de na ya. Yu no, dis wetin de apin layv insay Kono. Kono dɔn tek ova ɔl ova rɛd, mi fambul, as una de si naw. Yu no, a lɔt ɔf pipul dɛm de insay na ya naw. Di man insɛf sɛf, di gem chenja, yu no. We dɛn kin se di gem chenja, Dr. Kaifala Marah, insɛf de wit wi na ya. Wan ol Kono dɔn tek ova, mi fambul dɛm. Yu no, Kono dɔn tek ova wit, yu no, wit APC. As wi ɔl de si, mi fambul dɛm. Yu no, dis na wetin de apin naw insay Kono. Di ɛntaya Kono dɔn tek ova. Ɔl ova APC naw, mi fambul dɛm. Pipul dɛm de tɔk se dɛn taya. Dɛn taya wit di gɔvmɛnt, yu no. Di gɔvmɛnt fɔ go. Wi nid chenjis. Dis na di kɔmyuniti sɛnta na Kono. Dɛn se Bio fɔ go, as una de yɛri, mi fambul dɛm. Yu no, dis na layv ɔpdet a de gi una frɔm Sise APC insay Kono. Yɛ, mi fambul dɛm, dis apin layv insay Kono. Kono dɔn jam pak wit rɛd. So so APC. Yu no se APC biznɛs na ɔlman biznɛs. Na dis wi want fɔ si yuniti, lɔv fɔ de amɔng, yu no. Ɛn a biliv se bay Gɔd in pawa, vɛri sun, Sam Sumana go jɔyn di kampen tim. Wi go si am layv di 9, bikɔs Samura Kamara go de ya bak di 9. Dis na wetin de apin layv insay Kono Community Centre, mi fambul dɛm. As una de si di pipul dɛm, pipul dɛm dɔn tek ova. Dis na layv ɔpdet wetin de apin insay Kono. As a de tɔk to una naw, mi fambul dɛm. Ɛvritin dɔn ɛnd naw. Ɛvribɔdi de go. As yu kin si, few ɔf di dɛligɛt dɛn ɛn dɛn lɛf di ful ɔs de go. Ɛvribɔdi de tray naw fɔ lɛf fɔ go na di difrɛn ples, homes, according to the campaign time. Ɛn naw wi dɔn gɛt infɔmeshɔn se dɛn de ol pipul dɛn frɔnt ɔf di SLPP pati ɔfis, we na men strit de, we na Kain Kodu Road, we pipul dɛn de pas fɔ go na di difrɛn difrɛn ples. Dɛn de ol dɛn naw, dɛn de bit dɛn, yu no, dɛn de tɛr dɛn rɛd polo dɛn pan dɛn. So, lɛk, naw ɛvritin dɔn kam to an ɛnd. Ɛvribɔdi de rɔsh ɔp naw fɔ go na di difrɛn ples. Dis na Talk to Salone. Yu kam layv frɔm Kono, courtesy of the Lioness from the North. So dis na Talk to Salone. Wi biliv se Salone fɔ gro. Insay Papa Gɔd in nem, Salone go gro. Yɛ. Ɔlrayt, famili mɛmba dɛn, dis na wetin apin tide insay Kono as di APC de lɔnch di manifɛsto na Fritɔŋ. Na so ɔda pleya dɛn disayd se, wi ɔl na di pleya dɛn, wi di big pleya dɛn naw, wi fɔ kɔt wisɛf midul. Dɛn wan dɛn de go ple 6-a-sayd yanda, dɛn wan dɛn de bak go ple 6-a-sayd yanda. So wi de divayd di gem. As dɛn wan dɛn de skɔ yanda, wi de kam skɔ yanda bak. Wɛl, ɔda wan dɛn kɔmɔt, dɛn kam na Kono, usay wi yɛri Kaifala Marah, di big pleya na Koinadugu. Na mi yon pleya dan de, bɔt we i kin want fɔ mek sidɔm saful, na in mek mi aks, wam, na mi pleya dan de. Yu no, a nɔ no uskayn gem we in ple so. A nɔ no if na bɔykɔt frɔm Koinadugu, i bɔykɔt fɔs, i ɛnta Kono. Interestingly, in na Kono pikin. Oke. So in na midfielder. Na Kono pikin, na Koinadugu pikin. Oke. Wɛl, famili mɛmba dɛn, i dɔn tɛl mi plen se i gɛt rayt na Kono bak. Ɛn wi si am, wi si am. Oke. Lɛ a jɔs gi una in stetmɛnt we i se. Dis na in stetmɛnt frɔm in tim we na frɔm, besikali na Marah post dis wan. Dis na wetin i se. I se i nɔ kam na, lɛ a jɔs go ɛn rid am dayrɛktli frɔm, dis na di sem fayn. I se, "A nɔ kam na Koinadugu fɔ kam tek lidaship." Dat na aw Dr. Kaifala Marah tɛl di pipul dɛn as i de lɔnch APC kampen. Yɛ, i se i nɔ kam fɔ kam tek lidaship. I se, bɔt i kam fɔ jɔyn an wit in brɔda ɛn sista dɛn fɔ lɛ dɛn go diliva Kono fɔ di All People's Congress, APC, insay June 24, 2023. Dr. Kaifala Marah se i tɔk ɔl ɔf dis insay, na lay i de lay, insay tide, yu no, na Kono, na di fil usay dɛn bin de lɔnch dɛn kampen. As i bin de ib dɔŋ in wɔd, i se, "Wetin Kono du wi want?" Wetin? What Kono do we want? I se, "Uskayn Kono we wi want?" As i de tɔk, na di kwɛstyɔn na de we i ib to dɛn. I se, "Bɔt wet o, na flashlight ɔ na sustainable light na una want?" Yɛ, so uskayn Kono we una want? Dis na di kwɛstyɔn we Dr. Kaifala Marah ib to di Kono pipul dɛn. I se, "Wi want fɔ si Kono we de go bifo." I se, bɔt di kayn drim we wi dɔn bigin si, di kayn tin we wi dɔn bigin si. Yeah, but that dream begins. Oke, i se, bɔt fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt di kayn Kono we wi want, i se i fɔ bigin wit pisful Kono. Dat min se wi ɔl fɔ kam togɛda, wi fɔ wok as wan, ɛn wi fɔ ebul fɔ de togɛda wit wan vɔys. I se na da kayn we de wi go ebul fɔ si. So bikɔs ɔf dat de, i se i de aks fɔ lɛ Kono go kam togɛda, lɛ dɛn rikɔnsayl. And one of which must be forgive. I se fɔ lɛ wi rikɔnsayl min se una gɛt fɔ fɔgiv unasɛf. Yu no se prɔblɛm dɔn de. Una dɔn mek mistek, mistek dɔn kam insay, mistek dɔn go na do. Bɔt lɛ wi ɔl kam togɛda ɛn lɛ wi fɔgiv wisɛf, yɛ? Dat na wetin Kaifala Marah basically se. I se, wi gɛt fɔ bi kiaful di we aw wi de andul wi rileshɔnship. Yɛ, i se wi rili gɛt fɔ bi kiaful. I se wi go rialayz se wi go rialayz wi ful potɛnshal. Dat is to se, wi onli go ebul fɔ si aw big ɔ aw pawaful wi bi, yu no, as pipul dɛn we wi ɔl de togɛda. I se, i kɔl ɔn ɔl di Kono pipul dɛn fɔ lɛ dɛn ɔndastand, yɛ, se pis na in go ebul fɔ diliva Kono fɔ di APC. Insay pis, lɛk i dɔn se, fɔ fɔgiv wisɛf, fɔ ebul fɔ si eye to eye, fɔ de bak lɛk wan famili. Se na onli dat de go mek di pipul ɔf Kono diliva bak to di APC. Yɛ. So dis na, i tɔk tɔk bɔku tin dɛn. I se, tide, as wi de na ya so tide, ya, witawt sɔm ɔf wi brɔda ɛn sista dɛn. Wi dɔn kam ya so tide, bɔt sɔm ɔf wi brɔda ɛn sista dɛn nɔ de na ya so. I se wi gɛt fɔ go ɛn mek shɔ se wi rich to dɛn. Wi ol dɛn wit tu an, ol dɛn wit da wam bafo. Ɛn mek shɔ se wi tɛl dɛn se, ɛn tɛl dɛn se wi as Kono, wi dɔn wok wit ɔl wi sincerity. Ɛn dat wi fɔ du am by purpose. A op a nɔ de wetin in English. Dɛn lɛ a jɔs tek di las paragraf. I se, Dr. Kaifala Marah kɔntinyu fɔ bring awt satin tin dɛn. Amongst dɛm, i singul finga. I tɔk se wan finga nɔ go ebul fɔ pik ston na grɔn. I pɔsibul? I nɔ pɔsibul. I se wan finga nɔ go ebul fɔ pik ston na grɔn. I se, bɔt if ɔl di finga dɛn kam togɛda, dɛn go ebul fɔ si, dɛn go ebul fɔ du dat. I sem we so kɔntinyu dat. I sem we so se, fɔ mek Kono go go bifo, dɛn ɔl nid fɔ wok klos wan ɛn waka sayd bay sayd, ɛn sem we so du am an bay an, fɔ mek shɔ se dɛn ebul fɔ du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. Ɛn i bin sem we so go ɔn ɛn du di ɔfishal lɔnchin na di distrikt on behalf of Dr. Kaifala Marah. Dr. Marah bin sem we so kam wit siriɔs gritin, wam wam gritin frɔm Dr. Samura Kamara. As i se Dr. Samura Kamara fɔ bin dɔn lɛk fɔ de de na Kono, i se bɔt i de na Freetown rayt naw as i de lɔnch di pati manifɛsto, we na di One Nation manifɛsto insay Freetown. So i ashɔ di Kono pipul dɛn se Dr. Samura Kamara go sem we so kam insay Kono jijis nɔ. Wɛl, lɛ a ɛnd am de, ɛn dis na besikali, a tink i mek sɛns fɔ lɛ wi ɔndastand di mɛsej we, aw yu kɔl am, Dr. Kaifala Marah bin de tray fɔ pas to pipul dɛn with regards di kampen manifɛsto we in go pul na do tide insay Kono Distrikt. As i nɔ go fɔ go se in na lida na Kono o, bɔt rada i go fɔ go ɛp, i go fɔ go jɔyn an wit di Kono pipul dɛn, Kono brɔda ɛn sista dɛn, fɔ mek shɔ se dɛn ebul fɔ du tin dɛn. So dis na aw i bin tan lɛk, as dɛn bin de tray fɔ gi wi sɔm bad eye view ɔf aw di fil bin tan lɛk insay Kono, yu no, usay Dr. Kaifala Marah bin go. Dis na Dr. Kaifala Marah as i bin de lɛgo in tɔk dɛn we a dɔn tray fɔ put mɔt pan, bɔt a nɔ no if a sabi put mɔt pan in tɔk. Bɔt dis na aw i bin de lɛgo di tɔk dɛn we mi atɛmpt fɔ tɔk bɔt insay di program tide. So besikali, dis na Kaifala Marah ɛn in wɔd na Kono. I tɔk bad? I du bad? Lɛ pipul dɛn yɛri bifo wi kam insay. Ɔrayt, so dis, wi dɔn dɔn. Wi nɔ go ple, wi nɔ gɛt in stetmɛnt, bɔt stil, wi dɔn tɔk in tɔk insay in tɔk. Wɛl, famili mɛmba dɛn, na so tin apin tide na Kono as Dr. Kaifala Marah bin go de on behalf of Dr. Samura Kamara, as i dɔn tɛl una di rizin way mek Samura Kamara nɔ ebul go, ɛn ɛvribɔdi si way Samura nɔ ebul go. Bɔt i se in bɔs go lɛk fɔ de de, bɔt no we, bikɔs dɛn de lɔnch di manifɛsto tide. Wi bin de tɔk bɔt Kaifala Marah na ya, as mi brɔda se na in yon pleya dis. Indid, dis na a big, big pleya. Wɛl, dɛn pleya, wi de put mɔt pan dɛn bikɔs wi si se if dɛn rilaks, dɛn lɛf di fayt fɔ go so nɔmɔ, wi pipul dɛn de sɔfa bak. Yu no, yu gɛt satin pipul dɛn insay di APC. Mek no mistek, APC nid dɛn ɛn di pipul nid dɛn. Ɛn way mek sɔm ɔf wi kin put mɔt pan sɔm dɛn gay dɛn ya? Lɛk we a de tɛl yu nɔmɔ, if dɛn gay dɛn ya lɛf tinap te bikɔs ɔf wetin dɛn gɛt, di difrɛnsiz we dɛn gɛt bitwin dɛnsɛf na di pati, pipul dɛn sɔfa egen, wi nɔ lɛf gi dɛn da kɛde, bikɔs dis we wi de tɔk, wi de tɔk ɔf di pipul dɛn sɔfanɛs. Ɛgzaktli, ɛvribɔdi dɔn yɛri wetin Kaifala Marah tɔk, we wi dɔn rid am fɔ yu, ɛn na so tin apin tide na Kono. Wi tɛl yu se Kono tan lɛk da kamiliɔn we kin waka slo slo, we i go so, i wɛr da kayn klos, i de tek da kɔlɔ de. Ɛnibɔdi kam pas bak wit ɔda kɔlɔ, i de tek da kɔlɔ de, bikɔs wi dɔn si usay di First Lady kɔmɔt se dɛn na dɛn gɛt Kono, ɛn Kono na ples we no pati nɔ de sɔvayv de dis trip. I pul in yon krawd. Wɛl, Kaifala Marah bak dɔn kɔmɔt. Insɛf se, misɛf na ya a bɔn, misɛf na Kono pikin. Ɔldo yu anti, Wi nɔ de gɛt infɔmeshɔn bɔt usay i bɔn, usay i nɔ bɔn. Wi nɔ rili ɔndastand ɔp til naw. Nɔ kam opin wund na ya. By the way, wi want fɔ tɛl una se di 1st of June, di 1st of June, wi de gɛt Dr. Fatima Babi. Wɛl, i de kam tɔk bɔt di buk smɔl, bɔt interestingly, i de lɔnch wetin dɛn kɔl di audio book. So i de kam tɔk bɔt di audio book, ɛn i de kam tɔk bɔt wan lɛta we i actually de sɛn to di international community wit di buk fɔ lɛ dɛn no udat Fatima bi. I de kam tɔk bɔt ɔl dat insay di program on the 1st of June. Aya! Tin swit o, na wi yad. Wɛl, fambul dɛm, wi de muf ɔda say naw as wi dɔn sho una wetin apin Kono. Wɛl, Kaifala, as a se, insɛf stɔm na Kono fɔ tɛl wi se insɛf na de i bɔn lɛk we Fatima Bio klem fɔ bi. Dɛn kam Fatima Bio bɔn de. If yu want fɔ no if na klem, go bay di buk. Di buk, oke. Wɛl, una bay di buk, lɛ una no if na mi tɔk bad ɔ a nɔ tɔk bad. Fatima bɔn. So na ya wi de stɔp ɛn sho una bɔt Kono. Mi brɔda bin tɛl una sɔmtin jisnɔ bɔt wan wi sista. Dis wi sista de ya, wi de ripit am bak. If ɛnibɔdi no am, mek i rich am dis patikyula program bikɔs wi nid dis wi sista fɔ tɔk to am. Di we aw i ɛnjɔy, di vɔys dɛn we i pul, i no mɔtalman we de ɛnjɔy. Ɛni vɔys. Especially we suppression bin dɔn de ɔn tɔp. A tɛl yu. Ɛni vɔys we i pul, i gɛt minin, bɔt onli in na in de ebul kam gi yu dɛn minin dɛn de. So if una sabi dis pɔsin, una gi am wi nɔmba, lɛ i rich awt to wi. If i kɔl, wi nɔ ebul gɛt wi, lɛ i drɔp vɔys not, wi de gɛt am bikɔs wi want fɔ ost am tumara alongside di ɔda pipul dɛn we wi de kam tray fɔ si if wi kin tɔk bɔt di manifesto tumara, yeah. So wi de luk fɔwɔd fɔ si aw wi kin gɛt dis wi sista in kes una sabi am, yeah. So, bɔt fɔ naw, lɛ wi go kwik bak ɛn yɛri di vɔys. A lay. Lɛk, a de bigin am bak. A de bigin am bak. Ey, ey, ey. Na dɛn pɔynt dɛn de. Oke. Gɔd. So wach, yu de si aw ɛnjɔymɛnt de na, aw i plant na in fes. Di smayl. So a bin de rili tray fɔ tɔk se i de ɛnjɔy wit pashɔn. Dɛn manija se nɔ, i nɔ ɛnjɔy wit pashɔn. I de ɛnjɔy lɛk we sɔntin dɔn sidɔm pan yu. Yɛs, we dɛn dɔn sɔprɛs am. Sɔprɛs yu. Yɛs. Dɔn yu gɛt da smɔl chans fɔ kam ɛnjɔy yusɛf ɛn rimuv. Usay pɔsin nɔ go ol yu da momɛnt? Ah, Gɔd. I se na di kayn sɛlibreshɔn we dis uman, and indeed, we yu si di uman, look at the laugh, yu no, bikɔs dis i dɔn pas smayl. Dis na laf, bɔt i miks wit smayl. So, nɔ, stil kɔl am se brɔd smayl. Ɛn lɛ pipul dɛn jɔs gɛt di vɔys dɛn, aw dis uman ɛnjɔy na dis patikyula program. Lɛ yusɛf Oke, so as if di vɔys we i pul nɔ inɔf. Dɛn naw i de kam go to di ɔda say we i de sing naw. We i de sing, i de sing wit, a nɔ no aw fɔ diskrayb da sing de. Bɔt lɛ wi stil go. Innocent Ibado, di Lungi Bridge. Na te abadan. Lɛf am nɔmɔ, lɛf am, lɛf am. Na in se i nɔ de kil again, so in na bin kila. Ebo. Soso blɔd na yan. Wi nɔ want dis kayn ɔf lida. No, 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 no. Dis myuzik ban. Frɔm tide, ban dis myuzik. Soso blɔd na yu. Frɔm tide, ban dis myuzik. Wi nɔ want dis kayn ɔf lida. Wi si di blɔd, wi si am Tobo, wi si am Pademba Road, wi si am 91, wi si am Makeni, wi si am plɛnti plɛnti say na dis kɔntri. Wi nɔ want dis kayn ɔf lida. Na dɛn tɔk ya yu lɛk. Yu yɛri mi? Wi nɔ want dis kayn ɔf lida. No, na dɛn tɔk ya yu lɛk. I se i nɔ de kil again, so in na bin kila. Wi nɔ no. Chairman Pio, yu ɔnkul. Nɔto wi se o. Innocent sɛf, i jɔs waka pantap in yon tɔk. I shɔk yu. Bɔt na yu bin de dans to di sɔng, wetin chenj yu mud naw? Nɔ, nɔto in. Na Innocent in sɔng. Na yu de ple na di ples. Na Gentle yu sɔng yu wan sing naw. A wan sing mi fambul in sɔng. Bikɔs if yu si balans dis sɔng, yu nɔ gɛt no ɔda sɔng pas yu jomp pan Gentle yu sɔng. Bay bɔy, a wan lɛ yu rɛspɛkt yusɛf tide. Honestly, a wan lɛ yu rɛspɛkt yusɛf. Oh my goodness. Anyway, famili mɛmba dɛn, una dɔn si aw dis ledi ɛnjɔy. Ɛn dis na di nyu sɔng we Innocent jɔs samba wi insay wi yad. Una no se Innocent na in bin sing. Da wan ya wi go gi dɛn notis. I jɔs twist bak we wetman kɔl am remix. Na dɛn remix am fɔ wi. I pik di risɛnt tin dɛn. I pik di bad tin dɛn we Chairman Pio in ɔnkul dɔn du. Na de i yuz dɛn. I mek di vas we wi kin kɔl lyrics, i put am insay di sɔng. Ɛn a tink dis sɔng ya dɔn flay ɔlrɛdi bikɔs ɛni say rayt naw we yu tɔn na di sɔng, ɛni say we yu tɔn na di sɔng, na in de ple. Wɛl, a tink se wetin i tɔk insay dis patikyula sɔng ya, a nɔ no. A nɔ no fɔ yu o, bɔt a tink se tru de de o. Bikɔs da rɛd tin, wi dɔn si am bɔku na di kɔntri. Bɔt wet, i tan lɛk fɔ se Innocent, i kam fɔ kam slap Foyo. Bɔt Foyo nɔ gri fɔ lɛf am go. Yu no, yu nɔ jɔs de sho mi dis tɔk. Foyo pul wan tin. Ɛn da tin de Foyo pul, i dop o. Yɛ, Foyo pul bubu. I sing, i sing, i sing fayn. Yɛs, bɔt di onli tin nɔmɔ, a nɔ shɔ se da tin go ple fayn. De go ple fayn. Wɛl, lɛ wi si wetin go apin. Nɔ, bɔt a dɔn tɛl yu. Di onli tɛm we tin de ple, i nak bad bad wan. Yu no wetin? Na di tin dɛn we, yɛs. Nɔ, di tin dɛn we i du fɔ di pipul, nɔto we i du agens di pipul. Agens. So dis na di prɔblɛm. So i sing, i sing. Honestly, i sing, i sing fayn. Nɔ, i sing, bɔt di prɔblɛm wit Foyo rayt naw, ɛvribɔdi no se Foyo de fɛt relegation. Nɔ, bɔt so wet, wetin na bin dis tin? A bin si Gentle bin de wɛr Pa Maka Stone in T-shirt. Ɛn dɛn a si, aw yu kɔl dis? Foyo wɛr Maka Stone in T-shirt. Aw kɔm dɛn dɔn pul Maka Stone, dɛn dɔn go to... If a kin tɛl yu naw, aw kɔm, wetin mek, di rizin we Foyo pul Maka Stone in T-shirt ɛn wɛr Gentle ɔ Maada Bio in T-shirt, lɛ a tɛl yu sɔntin. Yu no se Salon, wi gɛt wan prɔblɛm. Wi di drɛgman dɛn, di fɔs jɛntri na motoka. As Salon man we no se i nɔ ebul fɔ bay motoka, bɔt i want fɔ yuz motoka, yu dash am motoka. Bɔt Alex sɛf, i se go slip na Bome. Yu nɔ biliv se i de go slip de? Di man Foyo dɔn promote am. A si di lɔks motoka. I gɛt wan ka we, akɔdin to di sɔs we a gɛt, Gentle ɛp am fɔ gɛt wan motoka. Ɛn Foyo na da kayn atis we sɔm, lɛk, pipul lɛk wi nɔ fred fɔ tɔk bɔt Foyo bikɔs i nɔ ebul riplay. Oke, lɛ wi go naw to Innocent. Aw kɔm Innocent kam? Lɛ i nɔ bi se, bikɔs a ɔndastand se na Maka Stone in pikin. Ɛn nɔto in pikin we i bɔn, bɔt na in pikin. Na di politikal tin. Nɔ, bɔt di tin, so fɔ se na Maka Stone mek Foyo, aw dɛn kɔl am, Innocent kam? Wɛl, di tin bɔt Innocent, di difrɛns, Innocent frɔm di onset, ɛvribɔdi no in pozishɔn. Yɛs, i nɔ de chenj. I nɔ ple kpotkidi. I nɔto Komiel. Yu no, i nɔ ple kpotkidi lɛk aw yu man ple kpotkidi. I nɔto Komiel, i nɔ de chenj. So Innocent, lɛk mi, a nɔ dawt. Usay i de, na de i de. Ɛn te naw, na de wi de si am. So if i kam bak ɛn du sɔntin, i bin rilaks trade, as yu se, sɔntɛm Maka Stone dɔn tɔk na in yes. Maka Stone se, "Bɔbɔ, wetin de apin? Bɔbɔ, e, e, wek ɔp. Na mi bin pak fɔ yu. So naw, yɛ, kam ol smɔl tin. Kam insay bak. Lɛ wi go." So na jɔs kɔntinyueshɔn. Nɔ, bɔt mi, a lɛk di ol sɔng. Class time. We standing up. Yu shɔ se yu sabi sing? E bɔy sɛf. If yu sabi sing, a de pak fɔ yu. Class time. We standing up. Na so. Na, we are standing up. Na so di sɔng se. Bɔt we standing up, we are. Nɔ, nɔ, nɔ. Yu kam ɔp wit di are? Nɔ, nɔ, nɔ. Tɔk am. A se sing di sɔng. A nɔ se du yu remix. Mi nɔto Innocent o. Nɔ. Class time. We are stand. Ɔmɔs yu wan pak? A de pak fɔ yu. Class time. We are stand. Nɔ kam bi ful mi fɔ. A de pak fɔ yu. Class time. We are standing up. Greeting. Ali, yu fɔ go. Rili? Eh? Crosstown. We are standing up. Yu fɔ fala yu ɔnkul. If a fala mi ɔnkul, in bak dɔn go. Oke, oke, luk, oke. Rayt frɔm tumara, lɛ a fala mi ɔnkul. Nɔ, nɔ go, in na yu brɔda. Na di mami say. A nɔ lɛ go na di dadi say. So if a de fala mi ɔnkul bikɔs a lɔv mi ɔnkul, Yu shɔ se yu lɔv yu ɔnkul? Lɔngtɛm da lɔv de dɔn fed. Nɔ, a lɔv mi ɔnkul, bɔt di onli tin nɔmɔ, i kin. Oke, oke. Pipul dɛn, wi famili mɛmba dɛn sɛf no se yu lɔv fɔ yu ɔnkul dɔn fed lɔng lɔngtɛm. Nɔ. Frɔm we yu bigin kɔmɔt Guyana, na yu nɔ kɔl yu ɔnkul. So a de rimaynd yu, kɔl ɔnkul, i de mistek. Ɛvribɔdi bin no se yu lɔv fɔ yu ɔnkul dɔn fed. So abeg, abeg, nɔ kam bifo yu na, abeg, abeg, abeg. Paopa dɛn pul 5 pɔynt ajɛnda ɔ manifɛsto, fayv pila. Dɛn Tolongbo, dɛn tayms am bay 2, is equals to 10. 2 tayms 5, 10. So dɛn gi wi 10 pɔynt. Ɛn interestingly, a wan fɔ lɛ wi du sɔntin kwik ya. A wan lɛ wi si sɔntin. Bikɔs di wɔd we dɛn yuz pan mi tide, a nɔ bin ɔndastand. A rili wan fɔ lɛ wi si sɔntin tide. Lɛ a go na wetin ɛn aks se, wetin na, aw yu kɔl dis tin? Wetin na kɔmitmɛnt? Oke, wetin na kɔmitmɛnt? Wetin, nɔ. Wet, lɛ a go fɛn wan. Wetin bi di, mi a de si so, a nɔ ɔndastand. Yɛ, so lɛ a go fɛn wan. Ɛniwe, famili mɛmba dɛm, as wi de fɛn sɔntin we wi wan briŋ to una, pliz, wi stil de rimaynd una fɔ hit di layk bɔtin fɔ wi. As wi de tɔk rayt naw, wi gɛt 1,023 pipul dɛm we de YouTube, wetin apin? 1,023 pipul we de wach di program, wi onli gɛt 355 layks. Wetin apin, mi famili mɛmba dɛm? Wi de slip tumɔch, wi de ɛnjɔy di program tumɔch. Bɔt abeg, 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 lɛ wi it 500 naw naw naw. A nɔ, unasɛf o, aw una de ɛnjɔy so? Una kin mek Facebook de mek mɔt pan wi. Abeg, una inkris di layks dɛm fɔ wi, pliz. Una inkris di layks dɛm. Ɛn ɔlso, nɔ fɔgɛt fɔ shia di program to da famili mɛmba we i nɔ kam insay di famili os yet, bikɔs wi want fɔ rich 100,000 K. Make no joke about it. Bifo wi de go into di pol fɔ go vot, wi fɔ dɔn it da 100,000 K. So pliz, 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 una kɔntinyu fɔ shia di program. Tɔk to da yu neba we nɔ kam insay di famili os, tɛl am wetin dis famili os de pɔtre, ɛn insɛf de kam gɛt in yon bɛnifit bay jɔyn di famili os. Pliz, una du dat so wi de ebul kech ɔp da patikyula nɔmba de bifo wi de go na di polin sɛnta fɔ go vot. Wi rili, rili want fɔ rich na da say de. I dɔn kam ɔp? So di tin dɛn de tu, yu no? Dɛn difrɛn bɔt simila. So we dɛn de tɔk bɔt kɔmitmɛnt, i besikali de tɔk bɔt se, na di kayn, yu no, di stet, ɔ lɛ a yuz di rayt wɔd, yu no, na a plɛj, na ɔndatekin. Yɛ. So na tin dis we yu se, dis, a dɔn ɔp fɔ du am. Natin nɔ go chenj da patikyula tin de. Yɛ. Being dedicated. A dɔn dɛdiket misɛf fɔ du am. So a gi mi ɔl ɛn ɔl. Mi ɔltin, ɔltin a du am. A kɔmit misɛf fɔ du dis tin, yɛ. So whereas di prɔmis, yɛ, i nɔ tu difrɛn. Prɔmis besikali, lɛ wi si wetin dɛn se. Dɛn se prɔmis na a diklareshɔn, na ashɔrans insɛf de gi, yɛ. Bɔt i de gi ashɔrans, bɔt na jɔs diklareshɔn. A diklia se a de du dis tin, na shɔ, whereas di kɔmitmɛnt na a gi mi ɔl ɛn ɔl. Yu no, so dɛn simila bɔt difrɛn, smɔl bit nɔmɔ. Slight different. Yes. So in other words, the commitment a bit stronger than the promise. Promise. A bit stronger than the promise, yeah. So dis na wetin dɛn se. Whereas Paopa se dɛn de prɔmis. Dis na tin dɛn we wi intɛnd fɔ du. Intɛnd, a lɛk da wɔd de. Dis na di tin dɛn we wi intɛnd fɔ du. Dɛn de se dis na di tin we wi gi wisɛf fɔ du. Wi kɔmit wisɛf fɔ du dis tin. Yu ɔndastand? Klia. So da wan de de intɛnd fɔ du am within di 5 ia, we dis dɛn se wi nɔ gɛt ɔpshɔn. Wi fɔ du am. Wi kɔmit se wi fɔ du am. Ɛn we yu se a kɔmit, i min se yu nɔ gɛt ɔpshɔn. Yu nɔ de lɛf dis ɛn jomp pan dis. Yu fɔ du am. Whereas da wan de intɛnd min se yu kin du am, yu nɔ kin du am. Yɛ. Yu ɔndastand? So na di tu tin dɛn dan de we a want fɔ put ɔp fɔ una. Oke, so now we're going now to the issue of the manifesto. Yɛ, we di 10 pɔynt. Ɛn pɔynt nɔmba 1, wi nɔ go fɔ luk ɔl di pɔynt. I se national unity and cohesion. A tink dis wan vɛri, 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 vɛri mɔch impɔtant. Vɛri, vɛri mɔch impɔtant. Bɔt aw i go ebul fɔ du dis, na in vɛri mɔch impɔtant in ɔl ɔf dis tin we wi de kam aks so naw. So lɛ wi si wetin i se. I se wi go mek shɔ se wi tek immediate step fɔ restore di national cohesion. Fɔ mek shɔ se we dɛn se national cohesion, peace, unity, ɛn dat min se na da we aw wi bin yus fɔ liv lɛk wan famili, aw wi bin de wit wi wɔd, aw wi bin de, wi de jɔyn an togɛda, wi dan de go grap na mɔnin. I se, "Bo, kɔzin Kushe o, yu gɛt kol yanda? Gi mi sɔm nɔ, a nɔ gɛt kol." I gi am. Dan de go se, "Bo, mi sɔl London o. Gi mi nɔ." I gi am. Dan de go se, "E Gɔd, tide wi nɔ kuk o." I se, "Bo, a kuk tide, bo, kam." So dan de, yɛ, i se i go mek shɔ se i tek stɛp fɔ mek shɔ se wi de togɛda, wi gɛt pis, wi de wit wan wɔd insay di kɔntri, we vɛri mɔch impɔtant. Bɔt wi de luk fɔ si aw, bikɔs dis nɔto ɔpshɔn o. I se, "A kɔmit misɛf fɔ du am." Oke? So i se, "We shall foster the equitable distribution of opportunity." So wi go mek shɔ se wi sheb di tin dɛn we wi gɛt, wi sheb di opportunities dɛn de, ɛn wi go mek shɔ se wi tek ɛn undertake constitutional and institutional changes. So i go mek shɔ se da tin we dɛn de kɔl di kɔnstityushɔn, aw sɔm man de nɔ, wi fɔ mek shɔ se wi decentralize prɔpa prɔpa wan ɛn du tin dɛn we go mek di governance system, di local governance system, i gɛt strɛnt, ɛn i go ensure se fair, transparent and protected access to resources. I go mek shɔ se, in as much as we dɛn de distribute, bɔt i go want fɔ lɛ di lokal kawnsul dɛn bi vɛri mɔch transparent wit wetin dɛn de gi to dɛn. So dis wan i vɛri impɔtant. And interestingly, wɛn Samura, pipul dɛn nɔ no dis. Samura Kamara, nɔto naw i pul in manifɛsto. Dɛn tin de. I bin dɔn pul a long time ago. Frɔm di tɛm we dɛn diklia se kampen gɛt fɔ kam, na i pul 10 pɔynt. Bɔt di onli tin bɔt dis wan we i, lɛk we Kiatika Bioki se dɛn twik am. Lɛk dis wan we i tɔk so na nɔmba 1, i bin de nɔmba 5. Yu ɔndastand? Tin we bin de nɔmba 1, i bin de nɔmba 5. So naw dɛn dɔn mek am. Naw dɛn bin jɔs pul nɔmɔ rɔf wan fɔ lɛ pipul dɛn no wetin i intɛnd fɔ kam du. Yu ɔndastand, ɛ? So dis na di nɔmba 1. Wetin yu mek ɔp ɔf dis? National cohesion and unity and wetin? Rebuilding national unity and cohesion. Wɛl, a tink se dis pat. Bay di we, wi de atɛmpt fɔ mek shɔ se wi brek dɛn dɔŋ in Krio fɔ lɛ ɛvribɔdi ɔndastand wetin de insay dɛn tin dɛn. Especially in the area of this national cohesion. Na wɔd dis we yu ɔnkul ɔlwez de yuz. Most of the time, i de yuz am. Yu ɔndastand? Bɔt a nɔ no if i ɔndastand di wɔd we i kin yuz, ɔ i jɔs de yuz am bikɔs i want fɔ kech a sɛntɛns insay di stetmɛnt dɛn we i kin gi awt. Bɔt i vɛri impɔtant fɔ mek wi ebul gɛt lida dɛn we de luk into dɛn wɔd dɛn ya, fɔ mek dɛn ebul put dɛn into praktis we wi pipul dɛn de ebul ɔndastand wetin dɛn wɔd ya min ɛn dɛn de ebul bɛnifit di minin ɔf dɛn wɔd dɛn ya. But in the case of yu ɔnkul we na Kiatika Bio, di ol manifɛsto fɔs we, lɛ wi nɔ tɔk bɔt di nyu wan yet, bikɔs wi de kam go into ilɛkshɔn. Wi nɔ no if i go fɔtunet egen fɔ kam insay as a kiatika. Lɛ wi tɔk bɔt di ol wan. I mek shɔ fɔ yuz big big Inglish dɛn we plɛnti pipul dɛn bin fil se, o, dis na di solushɔn towards Mama Salon in prɔblɛm. Bɔt ɔl ɔf dɛn wɔd dɛn ya, jɔs lɛk wetin a se, it's like dɛn jɔs put am fɔ na pepa, bikɔs wan tin bɔt using words in a sentence, wɛn yu no di minin ɔ wɔd we kɔmɔt insay yu at wit wɔd we dɛn jɔs rayt na pepa se, kam ɛn kam rid, fɔ mek di pipul dɛn nɔ jɔs se yu nɔ kam ɛn tɔk to dɛn, ɔ yu nɔ kam fɔ gi dɛn rizin dɛn way mek yu want dis lidaship. Na tu difrɛn tin, Shembe Pierre. Wɛn sɔmtin we kɔmɔt na yu at, yu tɔk am na pepa, yu de ebul fala am. Bɔt wɛn sɔmtin we dɛn jɔs rayt fɔ yu, jɔs lɛk a fes, fɔ mek yu kam prizɛnt yusɛf se yu na gud spika, ɔ dɛn nɔ ebul kam se lɛk yu na sɔmbɔdi lɛk Gentle, yu nɔ sabi spik Inglish, dɛn go rayt big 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 Inglish dɛn fɔ mek yu ebul kam tɔk, mek dɛn si yu, na in wi si. Dis patikyula wan, national cohesion we wi kapchɔ so insay Dr. Samura in yon manifɛsto, Maada Bio dɔn yuz am, bɔt wi kin tɔk egen to Dr. Samura, ɔldo we i nɔ kam yet. Wi ɔlwez de tɛl yu se wi nɔ de wish fɔ sidɔm ɔlwez de at wi, bikɔs ɔl ɔf di infɔmeshɔn ya wi de gi, most of the time na i dat. Bikɔs nɔto tin dɛn we de go dɔŋ wɛl wit wi pipul dɛn. Ivin wi we de tɔk am, i nɔ de go dɔŋ wɛl wit wi, bɔt jɔs dat na di jɔb we wi disayd se wi fɔ du, no ɔpshɔn nɔ de. Of course, mi we de tɔk to yu, most of the time, na yu kin tɛl mi se, "Ɔman, dis, yu nɔ gɛt tɛm o." Bikɔs a kin si satin tin dɛn a de tɛl yu, ples a se, "Ɔman, mi at i bɔks ɔp." Yu se wi jɔs gɛt fɔ pas am. Yu gɛt fɔ ignɔ da ɔda say ɛn luk at di ɔda say, mek wi kɛr di infɔmeshɔn to di pipul. So wi de tɔk to Dr. Samura Kamara. Naw wi dɔn bigin si wɔd na pepa bak. Wi we sidɔm na ya, wi nɔ trɔst nobɔdi. Di onli pɔsin we wi gɛt fɔ trɔst na di wan we de kam ɛn diliva to di pipul. Na in go bi wi padi, ɛn na in wi go trɔst. So pliz, wi rili de tɔk to Dr. Samura as i de yuz dɛn wɔd dɛn ya. Fɔs, i se in yon manifɛsto na kɔmitmɛnt. Da wan de alon dɔn tay in nɛk. Nɔto prɔmis. I nɔ gɛt ɔpshɔn o. I nɔ gɛt ɔpshɔn. So na plasta bayt. No ɛkskyuz tumara. No pin. I se i nɔ prɔmis, bɔt na kɔmitmɛnt. So naw wi tɔk lɛk se i dɔn tek dis pawa, ɛn wi de pre mek Gɔd mek i sɔksid dis pawa, bikɔs di pipul fil se na in na di sɔlyushɔn. If Dr. Samura kam sidɔm, wi de pre fɔ mek i ebul wok towɔds in manifɛsto ɛn di wɔd dɛn we i put insay it. Bɔt if nɔt, i dɔn tay in nɛk o, i nɔ prɔmis wi o, i bɛtɛ kia tek am smɔl, i na prɔmis i prɔmis wi. Ɛn wi kin yuz di wɔd pan prɔmis se intɛnd. Bɔt dis naw, i tɛl wi se i kɔmit. I jɔs lɛk we wi kin tɛl una se dis tin we wi kɔl nashɔnal plɛj, na in kin tay dɛn pipul, sɔm ɔf dɛn de day bad. I pledge my love and loyalty. We dɛn de tek ova gɔvanans, ɔl ɔf dis tin dɛn, dɛn nɔ de ebul du am. So a nɔ no. I jɔs lɛk dis buk we wi kin ɔlwez tɛl yu se na kɔt. Yu de si sɔmbɔdi de tek di Quran ɛn di Baybul na kɔt, dɛn de swɛ, bɔt dɛn de go tɔk lay bak. Fɔ se wetin? Dɛn biliv ɔ dɛn nɔ biliv ɔ dɛn de chalenj. Oke. Ɔrayt, so wi de go smɔl smɔl. So lɛ a sho una dis wan. A nɔ no if una go si am frɔm di fon. Lɛ a jɔs si if yu kin si am frɔm di fon. So besikali, dis na bin di abrij we dɛn se manifesto loading, ɛn dis dɛn bin dɔn pul am lɔng ago. Lɔng ago, ya, manifesto loading. Lɛ yu nɔ fil se a de lay, ya. So i jɔs apin se na tide dɛn pul di ɔfishal manifesto prɔmis. So wi de go to di sɛkɔn, wɛl, nɔto manifesto prɔmis, to di sɛkɔn kɔmitmɛnt. Lɛ a yuz di wɔd ɔf Samura Kamara. Nɔmba 2. Nɔmba 2, i se address economic deficiencies and the cost of living crisis at the structural level. Lɛ a tɛl una, una nɔ ple wit pipul dɛn lɛk paw paw. Intrɛstin, lɛ a tɛl yu sɔntin. Yu no se JJ Saffa bin tɛl wi se in 6 mɔnt dɛn go fiks di ikɔnɔmi. Dɛn nɔ ebul fɔ du am. Naw, yu gɛs wetin i se? Da dɔti tɔk we i tɔk, a nɔ yɛri am sɛf. Nɔ, wetin i se naw? Fɔ lɛ dɛn gi am 3 Lɛ dɛn gɛt 3 mɔnt, lɛ dɛn fiks di ikɔnɔmi. Na dɔti tɔk da wan de, mi brɔda. Oke, so dat na JJ Saffa. So wi nɔ want fɔ yɛri pim pɔm pim. Ya, wi nɔ want yɛri. Ya, so wetin wi de du? Una de gɛt wi, pliz? Una de gɛt wi? Yɛs, una de gɛt wi. Oke, so dis na wetin i se insay in manifɛsto. Ya, nɔmba 2 pɔynt, pɔynt nɔmba 2 insay in manifɛsto. Lɛ wi rid ɛgzaktli wetin i se. A de rid am, a de tray as best as possible fɔ rid am insay Krio fɔ lɛ ɛvribɔdi go ɔndastand. I se wi go mek shɔ se wi ristɔ wetin dɛn kɔl macroeconomic stability. Dat di we aw di ikɔnɔmi de go. Fɔ mek shɔ se dɛn stabilayz am. Ɛn dɛn go mek shɔ se dɛn wok towards transforming Sierra Leone from a consumption to a competitive production economy. In other words, i de tray fɔ se, naw as wi de tɔk so rayt naw, ɔl wetin Salon nɔ de prodyus o. Salon jɔs de sɔk. I jɔs de sɔk lɛk sɔkin blɔd. I nɔ de gi awt o. I jɔs de sɔk. Ɛnitin naw, na it sɔmbɔdi de it, lɛk it, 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 it. So i se i go mek shɔ se dɛn chenj da we de, frɔm di we aw wi jɔs de tek nɔmɔ, na wi nɔmɔ dɛn de gi. Na wi nɔmɔ dɛn de gi. Nɔto jɔs di doneshɔn we dɛn de gi o. In terms of rɛs, wi nɔ ebul gɛt rɛs we de fid wisɛf. In terms of oil, ɔltin we wi de yuz insay di kɔntri, na neba. In fakt, na dis mek if Guinea, If Guinea kak pan wi, wi nɔ de si layt, pas wi go beg dɛn. Bikɔs wi jɔs de tek, wi jɔs de kɔnsyum, wi jɔs de kɔnsyum. Wi na tek nɔmɔ. In other words, lɛ a yuz di wɔd we plɛnti pipul ɔndastand. Wi jɔs de impɔt, impɔt, impɔt. Wi nɔ gɛt ɛnitin we wi de ɛkspɔt we wi de prodyus insay di kɔntri. I se nɔ, i want fɔ chenj da sistɛm de. I want fɔ mek shɔ se wisɛf de na di layn fɔ kɔmpitishɔn, fɔ mek shɔ se wi de prodyus tin dɛn we fɔ mek wi ikɔnɔmi go bifo. I se dis go gɛt fɔ bi se dɛn go gɛt fɔ prayɔritayz. In other words, dɛn go gi prayɔriti, ya, to the private sector development. Dat min se, yu no, ɛni kɔntri usay di gɔvmɛnt na in na di ayɛst ɛmplɔya, bɛtɛ nɔ de o, bra. Ɛn na in de apin so insay wi kɔntri. No say nɔ de, ɛni say yu se, "A de kriet jɔb, a de kriet jɔb," na di gɔvmɛnt o. A lot of labour ɔ lod pan di gɔvmɛnt. I se i go mek shɔ se ɛnkɔrej pipul dɛn. Ya, pipul dɛn we na prayvet pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn kam ɛn bigin fɔ du biznɛs insay di kɔntri. Ya, fɔ lɛ dɛn ɛp frɔm di biznɛs sɛktɔ divɛlɔpmɛnt. I semweso se i go du dis patikyulali wit indigenous business, that is to say, local content, wi yon pipul dɛn sɛf sɛf. Fɔ ɛgzampul, lɛk aw dɛn bin du fɔ Gento. Ya, we dɛn tray so mɔch dat pan ɔl di kɔmpani dɛn we de tek kɔntrakt na di kɔntri fɔ mek, dɛn mek shɔ se dɛn gi, in as much as Gento nɔ bin rich di trɛshol, bɔt dɛn stil gi am ɛn ɛp am fɔ lɛ i divɛlɔp. Bikɔs in as much as Gento na SLPP rayt naw, bɔt we i de gɛt in mɔni, nɔto ovasi o, i stil sidɔm wit am, as i de spɛn am so naw, na di kɔntri i de spɛn am. Wɛda na rayt we ɔ nɔto rayt we o. So dɛn de mek shɔ se dɛn ɛmpawa dɛn yon lokal pipul dɛn we na biznɛs pipul dɛn. Dis na wetin i intɛnd fɔ du, bikɔs if wi gɛt wi yon sɛf sɛf pipul dɛn we de lid biznɛs, i go mek shɔ se wetin wi de gɛt, i de ste insay di kɔntri. Dɛn nɔ jɔs de tek am go wan, dɛn de go wit am. Ya. I semweso se, ɛn di rural kɔmyuniti, dɛn leveraging the African Continental Free Trade Area Agreement. So, in other words, dɛn go mek shɔ se dɛn mek yus ɔf da kayn Africa bilateral relationship. A min se, in other words, da fri tred we a kin go ɛn a du biznɛs, a go ɛn a du biznɛs, wi ɔl du biznɛs togɛda. Bɔt at the end of the day, wi de si di ɛkschenj ret de go in and out. So i want fɔ promot da patikyula tin de. Di ɔda tin we i se, i se i go as well as other trade bloc and agreement and harnessing the potentials of digital transformation. In other words, i nɔ jɔs de fokɔs ɔn dat, i de luk fɔ ɔda eria dɛn we gɛt potɛnshal, especially in the area of digital transformation, fɔ mek shɔ se wisɛf bi pat ɔf di fɔs tɛm. Fɔ ɛgzampul, na dɛn kɔntri ɔlso de so, most ɔf di biznɛs dɛn, dɛn de ɔnlayn. Klia. Most ɔf dɛn de du dɛn biznɛs dɛn ɔnlayn ɛn dɛn de go kɔnfam. So yu nɔ nid fɔ bigin de go ɛn rɔn ia to ia fɔ bigin du yu biznɛs. So ɔl ɔf dat dɛn de, i want fɔ ɛksplɔ di ɔpɔtyuniti dɛn de fɔ mek shɔ se i mek wi ebul fɔ transfɔm da kayn paralyzed economy we wi gɛt so rayt naw, ɛn da cost of living crisis we bi fɔ se pipul dɛn de sɔfa ɛvride. E, dis de o, o, dis na prɔblɛm o, wi nɔ gɛt dis o. I as wɛl want fɔ chenj da scenario de. So in other words, i want fɔ fokɔs ɔn di pipul, aw i fɔ divɛlɔp di pipul dɛn. If yu rich da say de, there is no way we wi de analayz dis manifesto of Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, we wi de lɛf di manifesto of Dr. Gyatinga Bio. Ya? Dis eria we Samura Kamara tɔk so dɔn link wi ɔp jɔs lɛk wetin yu mɛnshɔn insay di bread and butter issue. A tink se na dɔti tɔk da wan de we JJ Blood, known as JJ Safa, bin kam ɛn tɛl wi. Dis patikyula eria, wɛl, na di eria dis we, as wi de tɔk, we wi yon brɔda ɛn sista dɛn fɔ kam bɛnifit insay biznɛs. We i bi se we dɛn du da biznɛs de, dɛn gen, di mɔni de de bak na di kɔntri. I nɔ de go awt. Fɔ ɛgzampul, dis let man, Mosire Fadika. Fadika. We ivin we i kam wit a fɔrin kɔmpni, bɔt we dɛn de bifo, di Junior Navas we de tɔk so rayt naw, i gɛt big tɛlivishɔn steshɔn, i gɛt ɔda biznɛs dɛn, i de du am na Salon. Of course, ɛn ɔda pipul dɛn, yɛs, i ɛmplɔy pipul dɛn. So dis na wetin Samura want fɔ ɛksplɔ. Ɛn interestingly, di wan dɛn we wi de tɔk so, di Junior Navo, di Gento, na ɔnda dis sem Samura in ideology mek dɛn bɛnifit usay dɛn bɛnifit. Of course, i nɔ ayd. So if i tɛl wi se i want fɔ implimɛnt dɛn sem mɛtɔd dɛn de, wi si se bɛtɛ go de na da eria de. Jɔs lɛk wetin a de se, wi nɔ go ebul tɔk bɔt dis manifɛsto, bikɔs we yu wach, yu de si similariti na di manifɛsto dɛn. Bɔt naw wi de kam si dɛn ɔl dɔn gɛt similariti. Wi de kam si udat de akt ɔn in yon wɔd dɛn dan di ɔda pɔsin. So aw wi go no naw? Wɛl, wi de kam. Naw, wi dɔn ɔlrɛdi no se yu ɔnkul na Caretaker Bio, i nɔ ebul akt ɔn in wɔd dɛm. Naw wi tɔk bɔt dis bred ɛn bɔta ɛn biznɛs ishu insay Caretaker Bio in yon wetin sɛf. Na ya mi tu sidɔm de tɔk se, wi si aw Gento bin bɛnifit insay Ernest Koroma in yon tɛm. Yɛ, in as much as i nɔ rich di trɛshol, bɔt dɛn gi am bikɔs na son of the soil. Fɔ lɛ dɛn promot am bikɔs insɛf de ebul promot ɔda pipul dɛn, de ɛmplɔy ɔda pipul dɛn. Naw dɛn gi am di chans. Wɛl, insay Caretaker Bio, mek a drɔ yu shɔt ɛgzampul lɛk Road Transport Authority, we naw na Road Safety Authority. Yu bin gɛt kɔmpni dɛn we na nɔmba plet kɔmpni dɛn. Yu ɔndastand? Dɔn yu gɛt di ɔda bɔdi we i rispɔnsibul fɔ di laysens. Naw yu fɛn ɔt se wɛn Caretaker Bio tek ova, i mek shɔ fɔ tek dɛn nɔmba plet kɔmpni dɛn ya, i an ova dɛn to Lebanese dɛn. Da Lebanese we i print da plet, di mɔni we i de gen, usay i fil se de go, di prɔfit, na Lebanon, nɔto to Salon. Naw dɛn kam insay, fɔs na di nɔmba plet. As a de tɔk to yu naw, di Lebanese dɛn dɔn tek ova Road Safety Authority. Naw yu fɛn ɔt se yu gɛt staf dɛn we i bi se dɛn nɔ gɛt jɔb egen na di ɔfis, bɔt dɛn de de bikɔs no we nɔ de fɔ sak dɛn. At the end of the day, ivin fɔ pe dɛn na prɔblɛm. So if yu dɔn tek yu yon brɔda dɛn we bin de print nɔmba plet, yu pul dɛn yon kɔmpni kɔmɔt. Sɔri, a nɔ kɔt yu wɔd. Dis jɔs briŋ mi to wan tin. Di ishu fɔ sɔplay rɛs to di prizins ɛn di polis. Wi bin si dis Salon man we bin de kɔmplen di ɔda de bikɔs na Salon man, dɛn de trit am wan kayn dɔti we. Ivin fɔ pe am, dɛn nɔ de ebul fɔ pe am. So i witdrɔ. Dɛn trit am bad bad we. Da man de kɔmplen ɔl ova. I witdrɔ. Naw dɛn gi wan Lebanese gay. Di Lebanese gay, i mek mɔt ɔl ova dɛn pepa dɛn bin de. Dis dɔn kam fɔ gi bɛtɛ rɛs. We di ɔda tɛm na so sidɔm. Wivul rɛs. Yu sabi wivul, ɛ? Dɛn tumbu dɛn we kin de pan rɛs. Bɔku bɔku wivul na in de de pan di rɛs dɛn. Rɔtin rɛs na in dɛn kam gi. Naw i dɔn tek sɔm mɔnt naw, i nɔ de sɔplay rɛs to di militri, to di polis ɛn di wetin. Dɛn awa yon Salon man dɔn go awt ɔf biznɛs. Wɛl, na in wi de tɔk, yu no, bikɔs if yu dɔn frɔstret yu yon Salon brɔda insay di biznɛs, maynd yu, dɛn kɔntri dɛn ya we pipul de kɔmɔt kam shayn na wi yon kɔntri. Nɔ fil se yu de kɔmɔt as Shembe Pierre, yu go na Lebanon te de go shayn de. I nɔ de wok. Bɔt wi gɛt da kayn kɔmplɛks ɔf fɔrina. Wɛn Salon man si fɔrina, wɛn Salon, di big pipul dɛn we put bifo pan gɔvmɛnt biznɛs, wɛn dɛn si fɔrina, sɔm ɔf dɛn de bɛt bɛt. A nɔ no di kɔmplɛks we dɛn gɛt ova dɛn. Dɛn kwik fɔ gi dɛn mɔni. Luk wetin wi ple na ya risɛntli. Dɛn tek wan drɔnk man, wayt man. Dɛn go mek projɛkt ɛn de bil os ɛn rɛnt ɔ sɛl. A don't know. Wi ple da vidio de na ya. Wɛn yu chɛk, di wayt man nɔ wɔt it. Yu ɔndastand? Dat na di prɔblɛm we de afɛkt wi bikɔs na fɔrina dɛn dɔn biliv am, ɛn fɔrina de kɔmɔt na ya tide. Tumara, dɛn rɛdi fɔ gi am mɔni, se stat biznɛs. Bɔt yu, wɛn yu du am, dɛn se, dɛn nɔ de gi yu. So if Samura Kamara dɔn kam wit simila wɔd dɛn egen, lɛk dis bred ɛn bɔta ishu, i nɔ kam yet. Bɔt wi stil de tɔk to yu, sa. Wi go lɛk ɔl wetin i put na pepa so, mek i kam to pas. Wi go lɛk ɔl wetin dɛn put na pepa so, mek i ebul gɛt, bikɔs di fɔs misdirectioned ɔf ɛni kiateka na di advaysas dɛn. Mek Samura Kamara ebul gɛt advaysa dɛn as wɛl, mek i kam bi a lisinin kiateka. Bikɔs egen, yu go gɛt sɔmbɔdi we de advays yu, bɔt if yu nɔ rɛdi fɔ lisin, na prɔblɛm. Oke. So dis wan we dɛn put nɔmba 2 so insay di manifɛsto, i bin de insay di manifɛsto lodin as nɔmba 1 ɛn nɔmba 4. Nɔ, nɔmba 1 ɛn nɔmba 3. Nɔmba 1 insay di fɔs draft we dɛn pul na address structural economic deficiencies, ɛn nɔmba 3 na accelerate private sector development. So naw dɛn put am togɛda wan, ɛn dɛn dɛn put am as nɔmba 2. Wi go to di nɛks stɛp, we na nɔmba 3, ɛn wi go stɔp na ya so fɔ tide, ɛn wi go de kɔntinyu fɔ de wach at dɛn, yu no, smɔl smɔl. Wi de luk at nɔmba 3 bikɔs wi want fɔ yɛri wetin pipul dɛn tink. Nɔmba 3 ɔf di kɔmitmɛnt, a nɔ de kɔl am manifɛsto egen, di kɔmitmɛnt ɔf Samura Kamara na intensify efforts in job creation and the establishment of pathways for every adult, especially the youth and women, to earn a living wage. So wetin i besikali de tray fɔ se, intensify, na fɔ mek shɔ se dɛn put mɔ strɛnt ɔ ɛfɔt, dɛn de put mɔ faya, yu no, in di ɛfɔt fɔ kriet jɔb. Ɛn sem we so, dɛn go tray fɔ ɛstablish da kayn sistɛm we ɔl pipul dɛn we de insay di kɔntri, we na adɔlt, ɛspɛshali di yut dɛn, di uman, fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ de gɛt dɛn livin wej. Dat min fɔ de gɛt salari we go ebul fɔ mek dɛn liv di layf we dɛn sɔpoz fɔ liv, we na besik layf. Yɛ. So nɔto lɛk, fɔ ɛgzampul, trade we dɔla bin de 750 fɔ 100 dɔla, 750,000 fɔ 100 dɔla, dɛn de pe yu 750, dɛn de pe yu ɛgzam, lɛ mi se fɔ, dɛn de pe yu 1 milyɔn. Let's just say dɛn de pe yu 1 milyɔn trade. Dɛn dɔla na bin 100 dɔla ɛn sɔmtin. So na 130 dɔla dɛn bin de pe yu. Rayt naw as wi de go so, da 1 milyɔn 500 de, naw na bɔt 30 dɔla. Yɛ. So naw, bikɔs ɔf di ɛkschenj ret, di salari nɔ de gro. Naw, instɛd ɔf yu bin de gɛt 130 dɔla, naw 100 dɔla dɔn kɔmɔt frɔm yu salari, naw na 30 dɔla. Ɛn tin dɛn jɔs de go ɔp. So na da salari. So naw i se i want fɔ lɛ dɛn gɛt dis kayn ɔf living wage. Da sistɛm we pɔsin go ebul fɔ liv, i go ebul fɔ pe in os rɛnt, i go ebul fɔ pe in, bay tin dɛn fɔ it, i ebul fɔ tek kia ɔf in pikin. So besikali na dat de. So bikɔs wetin bin apin, di tɛm we dɛn bin de pe 100 dɔla na bin 750, ɛn dɛn di minimum wage dɛn tɛm de na bin 500. So in other words, dɛn bin de pe di lis pɔsin insay wi kɔntri 75 dɔla. Yu ɔndastand? Klia. 75 dɔla, na in dɛn bin de pe dɛn fɔ mɔnt. So insay da 75 dɔla de, yu bin de gɛt rɛs, we na bin, as Maada Bio se, 200,000. Yu de ebul fɔ tek kia ɔf yu pikin dɛn ɛn ɔda tin dɛn smɔl smɔl, bikɔs dɛn tɛm dɛn de, tin dɛn nɔ bin so ɛkspɛnsiv lɛk naw. So naw i se na da sistɛm de i wan kam bring bak. So naw a si way Samura de tɛl wi se i want fɔ go bak to 1961. So lɛ wi si wetin i se. I se, through sustainable cross-sectoral interventions, that is to say, ɔl di sɛktɔ dɛn de wok an in an wit dɛnsɛf fɔ mek shɔ se dɛn sɔpɔt ɔ kɔmplimɛnt ich ɔda. Yɛ, ɛn go mek shɔ se dɛn wok fayn fayn wan. I se dɛn go kɔlaboret wit lokal ɛn intanashɔnal patna dɛn fɔ kriet jɔb. Naw, i nɔ se di gɔvmɛnt o. I se dɛn patna dɛn, lokal ɛn intanashɔnal. Naw, i bin dɔn tɛl wi bɔt di prayvet sɛktɔ, ɛnti? So naw, i se dɛn de intakɔnɛkt, yu no, dɛn de du krɔs kɔnɛkshɔn. Dan de go nak chɛst to dan, dan de go nak chɛst to dan, dɛn ɔl go de du wetin, dɛn de wok togɛda fɔ mek shɔ se dɛn ebul fɔ kɔlaboret ɛn kriet di kayn jɔb we dɛn nid fɔ di pipul, while simultaneously reforming and capacitating the civil and public service to prioritize efficient and effective delivery. So in other words, so as dɛn de du dat de, di sem we so de tray fɔ put tin dɛn in ples. Yu no naw, Caretaker Bio bin mek am vɛri klia se, if yu nɔ bin vot fɔ am ɔ yu nɔ sɔpɔt am, i nɔ go wok wit yu bikɔs yu go bikɔm an ɔdul. Ɔdul. So naw i se i go mek a rifɔm. I nɔ de luk na da sistɛm de, bɔt rada i de luk aw i de prayɔritayz di we aw pipul dɛn de wok na di pɔblik savis fɔ mek shɔ se una bi ifishɛnt. Dat is to se, una bi vɛri, vɛri mɔch prodɔktiv ɛn una bi ifɛktiv. Yɛ, una ifɛktiv. Yu no, a nɔ no aw fɔ put am sɛf. Una de du ɔl in una pawa fɔ prodyus rizɔlt, bikɔs dɛn de pe una fɔ dat. That is what is happening na dis kɔntri de, we yu de wok. And that is why dɛn pipul, dɛn nɔ de jok wit di lɔnch. Ilɛk uskayn wok we dɛn de pan, we yu si dɛn se lɔnch tɛm, dɛn de lɛf am. Ɔ if dɛn se tɛm fɔ brek, we na fɔ lɛ dɛn go tek dɛn ti ɔ dɛn go smok, ilɛk wetin dɛn de du, dɛn de lɛf am. So i se, wi de pe una. So una de gɛt dɛn tin ya, bɔt at di sem tɛm, una gɛt fɔ gi wi rizɔlt. Una gɛt fɔ mek shɔ se una diliva on the services. Yu ɔndastand? Klia. So, whilst DJ Safa bin se, wetin lak na dis gɔvmɛnt na di delivery part of the presidency. That is to say, frɔm in as chif minista, di prɛsidɛnt ɛn ɔl di ɔda wan dɛn na di prɛsidɛnsi nɔ de diliva. So Samura se i want fɔ si se di pɔblik savis diliva fɔ di pipul, bikɔs na dɛn di pipul dɛn vot fɔ. Ɔ na dat di pipul dɛn vot fɔ. Yɛs. Yu no, besikali, mi jɔs de tray fɔ brek am dɔŋ, ɛn dɛn yu go na di ɔda say. Kɔntinyu. Yu no, a stil de ripit am, i go bi gud fɔ mek wetin Samura Kamara de pak fɔ wi na pepa so wi si am na Salon. Bikɔs to bi ɔnɛst wit yu, if Samura, mak wetin, yu we de lisin, mak wetin a de tɔk tide. If Samura, ɔl wetin i put na pepa so, i ebul fɔ kam du am for the people of Sierra Leone as dɛn dɔn fes wan ɔf di wɔst sɔfanɛs na di kɔntri, wan ɔf di wɔst lida in the history of Mama Salon, wan ɔf di wikɛd ɛn sɛlfish lida. in the history of Mama Salon we na Caretaker Bio, Samura, Gɔd mak se as pipul dɛn de luk at am, se in na di ɔpshɔn, i ebul kam achiv dis pawa frɔm di pipul. Wetin i put na pepa so, i du am. Shembe P.M., mak wetin a de tɛl yu so. Salon go tan lɛk we dɛn se one party state. Bikɔs lɛ mi tɛl yu wan tin, ɔl ɔf dɛn tin ya we i put, dis patikyula paragraf we yu jɔs dɔn rid. Na Hold on. Please, Dre Cruz, be respectful. Nɔto so dɛn de kɔmɛnt. Yu want fɔ bikɔm Facebook? Yɛ, nɔ, na YouTube. Nɔ du dis tin egen. Da tin we yu de du so wit B, V, and all over with the comments. Please, yu de disrɛspɛkt pipul dɛn. Yɛ, pliz. Yɛ, a beg. Lɛ wi muv. So jɔs lɛk wetin a de tɔk, if i ebul du am, na in Salon pipul dɛn nid. Yu no, most of the time wi kin sidɔm de tɛl ɔda pipul dɛn, bikɔs wi gɛt pipul dɛn we kɔmɔt na Salon, dɛn smɔl, dɛn nɔ ɔndastand mɔch abawt Salon, bɔt jɔs dat dɛn lɔv di kɔntri, dɛn kɔnsan abawt wetin de go ɔn de. Salon man, na smɔl tin i want. If we Samura Kamara tɛl yu se so, in de kam mek shɔ se, at least, we da yɔŋ man lɛf in famili fɔ go wok na mɔnin, we mɔnt dɔn, i de ebul gɛt da salari we i de ebul bay a bag of rice. I de ebul gɛt da salari we i de ebul bay da Krismas klos fɔ in famili. I de ebul gɛt da salari we i de pe in os rɛnt ɛn smɔl sigrɛt mɔni we i de go chil wit lɛf na in wɔlɛt ɔ in kad. Trɔst mi, Shembe Pierre, if Samura ebul fɔ implimɛnt ɔl ɔf dɛn sistɛm dɛn ya na Mama Salon, a ripit, Salon go tan lɛk wan pati stet. Bikɔs Salon man want pɔsin we de ɛnkɔrej am fɔ mek i gɛt in besik layf. Salon man nɔ tan lɛk ɔda pɔsin fɔ se. We yu tɔk dis wɔd so, i mek a mɛmba di Indian lida. Sɔri. Excuse me. Alhamdulillah. Sɔri. Yu no, di NDA lida wan tɛm bin tɛl wi se i want fɔ transfɔm Freetown lɛk smɔl Dubai. Wi pre. Wi pre so. So kɔntinyu. Na bes ɔn wetin yu tɔk. A no. Wi pre so. So if yu si Salon pɔsin, as a de se, wi nɔ tan lɛk ɔda kɔntri dɛn. Ɔda kɔntri, yu de si wetin dɛn de du fɔ gɛt mɔni. Bɔt Salon man na di pɔsin we tu biliv Gɔd. As i gɛt da in besik, i gɛt da in smɔl friza insay in rum. I ebul go wok, i kam smɔl tin, i gɛt in kol drink, i gɛt in smɔl kɛkɛ motoka we i de wetin sɛf. I dɔn dɔn, di rɛst ɔf it, i de tɛl yu se, jɛntri na Gɔd, na in de kɔnt am. Fɔ lɛ yu si Salon man de go du satin tin dɛn lɛk aw ɔda pipul dɛn de du fɔ gɛt da kayn bɔku bɔku mɔni, i nɔ de apin. Bɔt wi gɛt lida dɛn we so wikɛd. Insay dis patikyula paragraf, na insay de Caretaker Bio bin pik wɔd dɛn we i tɛl wi se wi nɔ nid fɔ go beg bikɔs ɔf wetin wi gɛt. Ɛn i de mek shɔ fɔ kam pul APC bikɔs i nɔ want fɔ bring Salon to China. I nɔ want fɔ go beg lɛk aw APC bin de beg. Bɔt yɛs, APC bin de beg, pipul bin de kray lo. In kam, i se i de kam wayp ɔf da beg de, pipul de kray ay. Wi kam si di sɔfanɛs. Wi kam si infleshɔn. Wi kam si di ɛkschenj ret. Udat tɛl yu se dɛn wep de beg? Udat tɛl yu se dɛn wep de beg? A se di beg go ɔp. I se i de kam wep am. Na naw i go ɔp. So, wetin a de tray fɔ tɔk? Na Caretaker Bio bin tɛl wi se di dayamɔn, di gold, di bɔksayt, di ɛvritin, di koko, di ɛvritin, nɔbɔdi nɔ de bɛnifit. Ɛn stil di pipul de sɔfa. Na in mek in bin wan kam tek, in kam tek di pawa fɔ mek pipul dɛn bɛnifit. Bɔt fɔ we i tek di pawa, yu tɛl mi we de lisin, wetin i dɔn bɛnifit? Despite of sending people next world, pipul dɛn de bɛnifit. Sending people na Pademba. $4 milyɔn na da vilej. Yu nɔ sabi dat $4 milyɔn na in i gi dɛn. Ɛn i mek pipul dɛn de sev $500 fɔ ɛdyukeshɔn ɛvri mɔnt. Ɛn dɛn, yɛs, as wɛl, i mek pipul dɛn de sev $500 pa, nɔ, $500 pa ia. Shembe Pierre, na yu nɔmɔ yu lip nɔ rɛd lɛk yu ɔnkul. A fɔ dɔn tɛl yu se na tɔnda na in de skata da lip de bak. Bɔt yu lip nɔ rɛd lɛk yu ɔnkul. Class down. Greeting. Yu ɔnkul fɔ go. Indid, i fɔ go. So duya. Na ya wi de ɛnd am tide. Wi de tek am, dis patikyula manifɛsto, na bɔku bɔku fud insay plet. So wi de it am smɔl smɔl, smɔl smɔl, smɔl smɔl. Bɔt duya. Duya. Una we dɔn trɔst di prosɛs, una we gɛt chans fɔ tɔk to Samura wan ɔn wan, una we dɔn fil se Samura na di ɔpshɔn. Di prezis dɛn, wi dɔn yɛri bɔku. I dɔn wok ya, i dɔn wok ya, i no di sɔlyushɔn, i no di prɔblɛm, i dɔn dis. Nɔto da wan de wi want fɔ yɛri. Naw, i dɔn kam tay in nɛk insay dis manifɛsto. Mind you, a de ripit, dis nɔto prɔmis o, Shembe Pierre. Kɔmitmɛnt o. Na kɔmitmɛnt. I min se ɛn da wɔd de, wi nɔ go skul o, bɔt da wɔd de, na paupa. Wi mek shɔ fɔ shak na dikshɔnari fɔ no wetin na kɔmitmɛnt. Tuya, wi nɔ want fɔ mek ɛkskyuz nɔ de o. Kam gi wi ɛkskyuz ɛn disiv di pipul. Di gem, i gɛt yakpa. If yu nɔ ebul. If yu nɔ ebul, naw naw naw. Naw naw, mek i pul an. Nɔ, bɔt wet, a tink i ebul. Yu no di ɔbstakul dɛn we Samura dɔn balans? Of course. Oke, bifo a go to da wan de, pliz. Una we de wach sho, pliz. Una we gɛt sistɛm dɛn, pliz. Una du dis as sɔntin. Una kɔt dɛn manifɛsto prɔmis ya we wi dɔn brek dɔŋ so, pliz. Una nɔ miks dɛn, una nɔ jɔyn dɛn. Wan, tu, tri. Una jɔs kɔt kɔt dɛn af af ɛn dɛn una sɛn dɛn awt. Bikɔs wi atɛmpt, ɛlo, wi nɔ sabi gud Inglish o. Wi atɛmpt fɔ brek am dɔŋ fɔ lɛ pipul ɔndastand wetin de insay dɛn tin ya. So yu gɛt di rispɔnsibiliti naw, brek am, shɛr ɛn kɔt kɔt am. If yu ebul fɔ kɔnvat am to ɔdio, kɔnvat am, sɛn am to da mami. If yu ebul fɔ kɔnvat am to shɔt vidio, du am ɛn sɛn am. Usay yu want fɔ sɛn am? Wi gi yu go ahead. Pliz, fɔ lɛ pipul dɛn go ɔndastand, bikɔs dɛn nɔ de pe wi fɔ dis o. APC nɔto wi pati o. Wi nɔto kad karia o. Bɔt wi na friends to the opposition ɛn wi de du ɛgzaktli wetin kɔrɛkt fɔ di pipul dɛn, as lɔng as na wetin di pipul dɛn want fɔ yɛri. So please do that for we. Thank you very much. Yu bin de tɔk jisnɔ. Nɔ, wɛl, a jɔs de tɛl wi famili mɛmba dɛn, duya, wi nɔ want fɔ kam yɛri ɛkskyuz frɔm Samura Kamara. We wi se, yu no, a bin tɛl yu se i dɔn balans sɔm ɔf di ɔbstakul dɛn. Ɔbstakul dɛn, yɛs, yɛs. Ɔl kayn ɔbstakul we dɛn dɔn gɛt, i dɔn jomp. Yeah. So a tink Gɔd gɛt rizin fɔ du sɔntin. Yu no, a lisin to Jagaban di ɔda de na London. Yeah, i tɛl wi se Gɔd kam wit am because of a reason. I kam wit am because of a reason. Ɛn na di rizin dis. Yu no, dis tɛm pipul dɛn nid am mɔ dan ɛni ɔda tɛm. Nɔto fɔ di mɔni o, bɔt fɔ wetin i de du rayt naw. So, oke, indeed, Gɔd kam wit am fɔ a rizin. So, Samura, lɛ a tɛl yu sɔntin we unusual. Frɔm we a gɛt sɛns we dimɔkrasi de bigin na dis kɔntri, pliz, una kɔrɛkt mi egen bikɔs a no se una de go into una archive. Frɔm Tejan Kabbah to dis tɛm ɔf Maada Bio, a nɔ ɛva si, yu no, ɔpozishɔn. A nɔ no aw fɔ put am sɛf. Fɔ ɛgzampul, yu no, di tɛm we Tejan Kabbah bit Ernest Bai Koroma. I bit am lɛk bubu. Of course. Bɔt anyway, yu no wetin? Bikɔs if yu wach Samura Kamara, lɛk fɔ ɛgzampul, di fɔs kɔntɛst we Maada Bio kɔntɛst wit Ernest Bai Koroma, dɛn gi am bɛtɛ bit. Bɔt we Samura de go wit di fɔs rawnd, na jɔs smɔl. So lɛ wi si aw i go tan lɛk. Yu no why? Tell me. Bikɔs we Maada Bio de sɔksid in di fɔs tam, i nɔ bin bɛtɛ. So Maada Bio in rispɔnsibiliti naw na bin fɔ bring pipul dɛn togɛda ɛn lɛ i gɛt wetin i want fɔ gɛt. Bɔt i fel most of di tin dɛn. So the question is, based on di nɔmba we i win wit, wit di kayn atrɔsiti we i dɔn kɔmit, na klin fɔs pas di post bit i de gɛt, ɔ na klin fɔs pas di post win i de gɛt? Oke. A nɔ no. A jɔs de aks kwɛstyɔn. Anyway, so, lɛ wi tɔk bɔt wi ilɛkshɔn kwik kwik. Wi stil de na di ilɛkshɔn baskit. Lɛk wi tɛl una, sɔmbɔdi gi wi $118 we i se i want fɔ lɛ wi yuz, lɛ i gi wi yad. So wi apreshiet da mɔni de, bɔt di mɔni kɔmɔt frɔm Editayo in tikɛt mɔni, bikɔs pipul dɛn de drɔ dɛn mɔni dɛn rayt naw frɔm Editayo. Oke. So wetin wi want fɔ du? Da mɔni de, wi apreshiet am so mɔch, bɔt wi no aw di sityueshɔn tan lɛk. Wi de gi awe da mɔni de to wi pipul dɛn na Salon. Yeah. So if wi kɔnt am rɔfli, wi gɛt lɛk 2 milyɔn sɔm. Nɔ, 1 million 500. Nɔ, 2 milyɔn. 2 milyɔn. 2 million 500. Sɔntin lɛk dat, rɔfli, yeah? 2 million 500. So if na 2 million 500, ɛnibɔdi de gɛt 500,000. Wi nɔ sabi di pipul we wi wan gi o. Wi jɔs de go na strit, wi gi ɛnibɔdi. Na pas ya, nɔ we, nɔ we. Wi jɔs de lɔk wi, udat wi si nɔmɔ, bɔt nɔto wɛl-to-du pipul dɛn o. Bɔt udat wi de no sɛf? Sɔm man de drɛs fayn sɛf, wi nɔ no if i wɛl-to-du. Na di prɔblɛm dat. Bɔt na we yu gi am, na yu go no in stori. I go kray pan yu lɛk. Of course. Ɛniwe, udat Gɔd mak? So imajin wi dɔn gi dis pɔsin, se, "Ɛlo, yu, wetin na yu dis, wetin na yu dis?" A de gi 500,000 naw naw naw. Yeah? Aw yu fil bɔt dis tin? I tɛl yu. If i tɛl yu in stori afta i dɔn risiv da mɔni, i de kray pan yu lɛk pikin. I nɔ izi na wi kɔntri o, bɔt wi jɔs, di pipul dɛn ɔlrɛdi we de gɛt am, Gɔd dɔn mak dɛn. Of course. Wi jɔs de tɔk. Wi jɔs de tɔk. So wi wish dɛn wɛl ɛn wi wish dɛn kin yuz da mɔni de wɛl. Oke. So wi kin go on the line naw. Bifo wi go on the line, yu jɔs bigin tɔk bɔt di basket we yu se dɛn gi wi mɔni. Ɛn di mɔni de Salon sɛf rayt naw, as wi de se fɔ gi wi. Duya wi famili mɛmba dɛn, di basket, wi tɛl una di kayn mɔni wi want. Wan big mɔni, bikɔs as yɛstade wi dɔn bigin notis una, di plan ɔf Sengbe Pio we sidɔm nia mi so in ɔnkul, yu no, wɛn di ilɛkshɔn de dɔn ol wata, we dɛn de se di tit dɔn trɔng, we i fil se di infɔmeshɔn fɔ go awt, dɛn de shɔt dɔŋ, dɛn plan fɔ shɔt dɔŋ di intanɛt fasiliti agens wi pipul dɛn. So dat fɔ se yu de sɛn infɔmeshɔn, na we yu gɛt intanɛt. Fɔ se yu de mek vidio, yu sɛn am, na we yu gɛt intanɛt. Bɔt wisɛf de pripia fɔ di plan B. Yu no, lɛkɛ wi kin se, usay dɛn rɔn, we dɛn rɔn te, usay dɛn stɔp, na de wi bigin. Usay dɛn yon stɔp, na de wi bigin. So bikɔs ɔf da wan de, i kɔst a lot of money. Bikɔs most ɔf dɛn tin dɛn de, a nɔ go ebul tɔk aw wi gɛt fɔ gɛt dɛn. Fɔ lɛ wi de ebul, in kes dɛn put dɔŋ di intanɛt, aw wi de ebul gi dɛn pipul dɛn de we fɔ gɛt intanɛt, so una de ebul bɛnifit. Una nɔ go bi blayn fɔ sidɔm de wet wetin IIRN ɔ wetin AYV fɔ tɛl yu. Wi dɔn ɔndastand naw se most ɔf ɔl dis big steshɔn nɔ de ebul du wetin una want fɔ di ilɛkshɔn. Tek pɛn, mak am na pepa. Yɛ? So bikɔs ɔf da wan de, dɛn si se dɛn dɔn ebul fɔ kɔnka na di big steshɔn dɛn. Naw dɛn de rɔn dɔŋ na di intanɛt say, we i bi se mi ɛn yu kin jɔs kam, wi ol wi fon, pam, pam, pam. Wi dɔn vidio, pak, pak, wi dɔn sɛn am. So bifo yu ebul sɛn da vidio ɔ da infɔmeshɔn, na bikɔs intanɛt de na yu fon. Yu gɛt nɛtwɔk, bɔt wi nɔ gɛt am natin. So wi de tray fɔ si aw wi de ebul strategize fɔ wi yon ripɔta dɛn we wi gɛt fɔ gɛt. Ɛn as wɛl, i nɔ izi, di transpɔt, aw i gɛt fɔ bi, bikɔs una no Salon, transpɔt pipul dɛn de jɔs luk fɔ smɔl ɔpɔtyuniti. Dɛn de rez di prays ɔp. Usay okada bin de go 10,000 naw, bikɔs ɔf smɔl ɔpɔtyuniti, go tɛl se 20,000, 25,000. So pliz, una ɛp wi insay di basket as plɛnti pipul dɛn dɔn de ɛp wi smɔl smɔl fɔ si aw di basket de ebul ebi fɔ wetin wi want fɔ du, fɔ mek wi ebul sɔpɔt wi pipul dɛn we gɛt fɔ riprizɛnt wi ɛn una na wi yad, fɔ gɛt di infɔmeshɔn we sɔmbɔdi nɔ go kam lay pan yu ɛn we sɔmbɔdi nɔ go kam gi yu kɔtat as wɛl. Duya, wi rili nid dis mɔni. Tɛm nɔ de na wi fevɔ ɛnimɔ. Whatever little yu gɛt we yu tink se smɔl, ɛn wan tin we wi wan ad on tɔp da wan de na dat di gɔvmɛnt, yu no, a de yɛri sɔm pipul dɛn de gi sɔm infɔmeshɔn. Lɛ a tɛl una dis, ɛn lɛ dis bi as a we fɔ lɛ una gɛt am na una ed dɛn, yɛ, na una mɛmri. Di gɔvmɛnt nɔ gɛt ɛni plan fɔ lɔk di intanɛt on the 23rd, we na di 12. Yu no way? Bikɔs dɛn wan lɔk di intanɛt ɛn dɛn want fɔ gi ɛkskyuz to di intanashɔnal kɔmyuniti se nɔto dɛn lɔk am bay wilful. So dɛn nɔ de lɔk am fɔ a ol de, bikɔs if dɛn du da wan de, dɛn de fent pan dɛn. Yu mɛmba aw Ɔgɔst 10 ishu bin tan lɛk? Dɛn nɔ lɔk am kwik o. Dɛn onli lɔk am we di prɔblɛm dɔn bigin kam ɔp na wi yad. Yɛ. Dɛn lɔk am shɔt wan. Dɛn du wetin dɛn gɛt fɔ du. Dɛn dɛn put am ɔn egen. Kwik, kwik. So dis na wetin di infɔmeshɔn tan lɛk. Wɛn di kampen, di ilɛkshɔn de go ɔn, i de bigin fayn na mɔnin. Ɔlman de post, ɔlman de kɔl in pipul, "Yɛ, wi de du fayn, wi de vot, wi de dis." I de go te, as dɛn de se, di tɛm de go to 5 o'clock, we dɛn dɔn vot dɔn. Dɛn i dɔn rich tɛm we dɛn se tɛm fɔ bigin kɔnt. Bikɔs, ɛn we dɛn de se tɛm fɔ bigin kɔnt, dɛn de ɔt am, pop, te sɔntɛm if una nɔ tek tɛm, te una slip, ɔ te dɛn du wetin dɛn gɛt fɔ du dɔn, dɛn put am ɔn bak. Bikɔs wetin dɛn nɔ want, yu mɛmba wetin ONS se? ONS, dɛn ebul fɔ kɔntrol di redio ɛn tɛlivishɔn. Dat is way dɛn dɔn tɛl dɛn se, wi nɔ want ɛnibɔdi fɔ de anawns rizɔlt. Na onli ECSL na in gɛt rayt fɔ anawns rizɔlt. So dɛn dɛn dɔn dɔn wit dɛn. Bikɔs ɛnibɔdi tray, dɛn de put am dɔŋ da minit, dɛn de lɔk am, dɛn de go. In fakt, we dɛn de go lɔk am, na dɛn tɔk dɛn de sɛn. Dɛn de brok ɔltin. So we yu nɔ kam ɔn egen, yu nɔ go tɔk egen bɔt wetin apin. So naw lisin na wetin dɛn de du. As i de rich tɛm fɔ kɔnt, dɛn de shɔt dɔŋ di intanɛt bikɔs dɛn no se di fastest means of communication rayt naw na tru WhatsApp. E, a dɔn gɛt mi rizɔlt o. Dis patikyula sɛnta nɔmba wi yad so, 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 1990 dis. Dɛn dɔn gɛt di rizɔlt. Maada Bio, dum. Samura Kamara, dum. Dɛn nɔ want da wan de. Bikɔs wetin dɛn intɛnd fɔ du, as dɛn dɔn wit di rizɔlt so da de de, di fɔlowin de, dɛn want fɔ anawns di prɛsidɛnshal rizɔlt. So yu nɔ gɛt we. Bay di tɛm yu kam, nɔ, na di rizɔlt dis we wi gɛt, dɛn dɔn anawns am dɔn. Ɛn wans dɛn anawns am dɔn, dɛn dɔn gɛt dɛn pipul we dɛn dɔn put dɔn, dɛn ɔl de kɔmɔt na strit. Dɛn bigin gladi. Ɛn dɛn di nɛks tin we yu de si, state of emergency. Big time. Polis ɛn sojaman dɛn, mɛmba dɛn dɔn invoke wetin dɛn kɔl MACP rayt naw. Polis ɛn sojaman dɛn, dɛn de na strit ful tɛm, nɔto state of emergency, curfew ɔda. Dɛn de ful tɛm. So ɛnibɔdi we dɛn si, dɛn de gi am bang. Ɛnibɔdi we dɛn si, dɛn de gi am lɔgwa. Dis na di plan ɔf wetin di gɔvmɛnt de du rayt naw. A de tɔk dis bikɔs na very high profile information a de gi to una so. Ɛn wi na wi yad nɔ de tɔk lɛk wi de drink pepper soup. Wi de tek fɔk drink pepper soup. Wi de tɔk because that is what di information tan lɛk. Ɛn dis na information we lik frɔm dɛn yon sistɛm. Oke, so naw dɛn de diklia curfew. Nɛks de, pap, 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 dɛn dɔn swɛ. Yu mɛmba, yu no, sɔm ɔf dɛn tin nɔto mistek. Yu mɛmba wetin di Southern Regional, yu no, kɔmishɔna se? Ɛn tin dɛn se dɛn want regime change. Wi de sho dɛn se na wi na di rɛfri. Na wi na di rɛfri. Wi de anawns di rizɔlt. Udat win, i win. Udat lɔs, i lɔs. Di balans wi lɛf am to di polis dɛn. Ɛn dɛn Lina kam awt ɛn tɛl wi se ɛnibɔdi want fɔ bi lawless. Yu no wetin na lawlessness? Ɛnibɔdi want fɔ stand fɔ in rayt, na lawlessness to dis gɔvmɛnt. So ɛnibɔdi want fɔ bi lawlessness, fɔ se, "E, na rɔng tin dɛn dɔn du so, i nɔ kɔrɛkt." Lina se wetin? Krɔsh. Krɔsh. So dɛn de krɔsh. Oke, so dis na di gem plan. Ɛn ɔl ɔf dɛn wɔd dɛn de we dɛn tɔk, nɔto mistek o. Di las mitin we dɛn ol, tɔp mitin ɛn pipul dɛn, including di NSCORD, ya, we na di ONS dɛn kɔdinetɔ, we kin ɔlwez sidɔm so, de tɔk lɛk aw Sovola bin de tɔk. In na wan ɔf di pipul dɛn we bin de pan di mitin wit ɔda pipul. Mɛmba se a tɛl una se di steshɔn, di sɛnta manija dɛn fɔ di ECSL we gɛt fɔ go, especially na di Southeast, gɛt fɔ go mit wit SLPP pipul dɛn fɔ shɔ if na dɛn yon pipul dɛn. Bɔt, yu no, lɛ a go into mi not ɛn lɛ a gi una sɔntin. A want, yu no, ɔda pipul dɛn go se, "Allahu Akbar," fɔ di wan dɛn we na Kristiɛn, bɔt Muslim, fɔ di Muslim dɛn, dɛn gɛt, sɔri, di Kristiɛn dɛn gɛt ɔda tin dɛn we dɛn go se, oke? In Jesus' name. So, una luk insay dis ɛn una tɛl mi wetin dis min. A nɔ basically no wetin i min. Na biblical verse. Job 5 verse 12. Job 5 verse 12. Yu no wetin dis min? Una lɛ wi yuz dis egen. Yu no, di Muslim dɛn gɛt di verses dɛn we dɛn go se. Bɔt dis wan frɔm di Baybul, yuz da wan de ɛn kɔmit dɛn pipul dɛn. Lɛ a tɛl yu wetin de apin. Lɛk aw dɛn de kɔnfɛs sansan tɛm. Na so dɛn de kɔnfɛs. Lɛ wi go wach insay di Baybul kwik wan ɛn si wetin Job 5 verse 12 min. Ya, lɛ wi go wit am kwik. If i min ɛnitin, wet, lɛ wi si sɔntin. Job 5 verse 10, eh? Verse 12. 12. Lɛ wi si wetin i min. If na, a nɔ no if ɛni, if so. Oke. Oke, so luk wetin i se. "He frustrates the devices of the crafty, so that their hands can't perform their enterprise, which destroyeth the thoughts of evil-willed men, who destroyed the thoughts of the evil-willed, so that their hands may not fulfill those things that they have begun." So in other words, i simply de tɛl yu se dat dɛn bad plan dɛn we dɛn dɔn put togɛda, dat dɛn ivul plan dɛn we dɛn dɔn put togɛda, dɛn nɔ go ebul fɔ sɔksid. And at the end of the day, wetin go apin? Dɛn fɔ ɛkspoz. Ɛn wi dɔn de si dɛn de ɛkspoz dɛnsɛf ɛvri ɔda de. So please, Muslim or Christian, a nɔ jɔs want fɔ no us rilijɔn we yu bilɔng to. Ɔl di tin we fɔ de na yu mɔt rayt frɔm dis minit. Ɛni ɔf dɛn we gɛt bad plan fɔ dis ilɛkshɔn, lɛ Gɔd ɛkspoz dɛn lɛk aw i ɛkspoz dɛn na di Pademba Road incident we mek afta di gɔvmɛnt chenj ɛn Fatmata Sawaneh de ansa to kes. Ya, lɛ dɛn kam awt wit dɛn yon sɛf vɔys, wit dɛn yon sɛf vidio. Dis tɛm nɔto ɔdio. Dɛn tɛl wi aw dɛn du amazing, aw dɛn bin bi very much amazed we dɛn du dɛn planning dɛn. Lɛk we Fatmata Sawaneh se dɛn go na Pademba Road and she was amazed. Na so dɛn de kam bak ɛn kɔnfɛs. Please, brɔda ɛn sista dɛn, a want fɔ lɛ wi bigin yuz dis patikyula tɛm ɛn bigin kɔmit dɛn pipul ya so. Whosoever we gɛt bad plan fɔ dis ilɛkshɔn, lɛ Gɔd ɛkspoz am. san san dɛn. Lɛ dɛnsɛf sɛf yuz dɛn vɔys dɛn ɛn tɛl wi wetin dɛn intɛnd fɔ du. Ɔl ɔf dɛn sikrit tin dɛn we de lik awt so rayt naw, lɛ i kam awt ɔf dɛn mɔt dɛn egen, ɛn lɛ wi ɔl ɔndastand wetin dɛn de afta. So dɛn wɔd dɛn, lɛk aw Lima kam ɛn tɛl wi aw i du Ɔgɔst 10, we i kam se i de du da wan de bak fɔ dis ilɛkshɔn bikɔs ɔf lɔlɛs pipul, se i de krɔsh dɛn. Lɛ wi de yuz dɛn as a bank fɔ kip dɛn wɔd dɛn, bikɔs wi gɛt fɔ yuz dɛn agens dɛn in the court of law. I rest my case for now. If yu rɛst yu kes fɔ naw, wi jomp pan di fon layn fɔ mek wi ebul tek fyu kɔl dɛn bikɔs ɔf tɛm. Yɛ? Wi de tek a fyu kɔl dɛn, mebi jɔs 10 kɔl dɛn, 1 minit, 30 sɛkɔns, as usual. Mek yu tɛl wi wetin yu tink bɔt di program. Wi go on the phone line immediately. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. You're welcome on the show. Hello, yeah, this is a concerned citizen from US. Go ahead. Wetin una de tɔk so na ɛgzaktli di fakt. Mi, a slip awek, ECSL, a nɔ gɛt no trɔst in dɛm. Da kɔmpozishɔn ɔf ECSL, wetin dɛn dɔn tay, APC, if yu nɔ put prɛshɔ, lɛ dɛn fɔgɛt bɔt it. Dɛn pipul dɛn de, wetin dɛn dɔn tay, if APC nɔ put prɛshɔ, ɔl wetin una se na fakt. No lay nɔ de pan am. Fakt, 100%. Kɔmpozishɔn ɔf ECSL, frɔm ɔp te kam dɔŋ, dɛn ɔl dɛn dɔn tay. Na fakt. Na mi yon kɔnsan dis. Thank you. God bless you. Yeah. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm, plis? Ɛlo. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Please reduce the volume of your set. A dɔn kɔl naw. A dɔn kɔl las de, yɛstade, una kɔt mi ɔf. Tide kɔt mi fɔs kɔl. A nɔ no wetin de apin. Nɔ, wi nɔ kɔt, na bikɔs di kɔl dɛm, we are very sorry, di kɔl dɛm bind togɛda. You're welcome on the show. Oke, wetin mi de se, a dɔn yɛri wetin una de se. Mi, di pɔlitishan dɛn na wan mama, na tu difrɛn papa nɔmɔ. Dɛn ɔl na di sem. Di manifɛsto dɛn we i dɔn se, di onli wan pat we a yɛri pan dis say we na se, na di rifɔm ɔf di kɔnstityushɔn. Ɛn if dat apin, a go gladi bikɔs ɔf luphol we mek wi gɛt dat rayt naw. Oke, duya, ol ɔn. Yɛ, ol ɔn kwik. Ol ɔn, nɔ go, nɔ kɔt di kɔl. Ol ɔn na di layn. Dɛn se di layn de krak. So lɛ wi jɔs chenj sɔntin kwik. Jɔs ol ɔn, nɔ go ɔf, abeg. Yɛ? Oke. Ɔrayt, so whilst wi de wet fɔ chenj dɛn, lɛ wi jɔs tek a very short myuzik ɛn dɛn wi de kam bak. Jɔs nɔ, plis nɔ go, yɛ, de wit wi. Oke. Oke. Oke, so, duya, yu we de wach wi rayt naw, di kɔla de kam bigin tɔk egen. Sista admin, tɛl wi if in layn nɔ de krak egen, yɛ? So sɔri, sɔri fɔ we yu di layn, sa, ɛn tɛnki fɔ peshɛnt wit wi. Ɔrayt, go ahead, sa. Wi de lisin yu naw. Plis, una tɛl wi if in layn. Actually, yeah, no, I mean, a tɛnk una fɔ ɔl wetin una de du bikɔs, I mean, una sɛf sɛf naw, bikɔs bifo we di program bin stat ɔl alɔng, we una bin stat dis program, pipul dɛn fil se una wan-saydɛd. So a gladi we una sɛf sɛf de dibet ɔn ɔl dɛn tin we dɛn pɔlitishan de tɛl wi. So fɔ no se una nɔ wan-saydɛd, na Mama Salon wi ɔl de fɛt fɔ. So wetin mi de se is, lɛk a se, di kɔnstityushɔn we se dɛn go rifɔm, dat na big bos fɔ mi. Na wan tin we mi no se na in na di ɔmbrɛla fɔ ɛvritin we de apin. So if yu du dat, that's fine. Ɛn dɛn we di big English we dɛn de se so, dat min yu gɛt fɔ, yu nɔ de put a square peg in a round hole. Wetin Samura de se so na, we APC win bay Gɔd in pawa, i gɛt fɔ jomp naw fɔ luk if na sɔmbɔdi we na drayva, i nɔ go put as kɔmishɔna. So if yu no se di drayva nɔ de na yu pati, de na di ɔda say, if na in yu fɔ bring fɔ kam drayv as a professional, lɛ i bring am. Na dat na di big English we dɛn de tɔk. Maada Bio du am o, na dis biɛn tɛm na i de drɔ pipul dɛn, bɔt nɔto dɛn kayn drɔ dɛn de. Put pipul na di rayt ples we yu no se na da eria de i kɔmpitɛnt fɔ wok, fɔ divɛlɔp fɔ di kɔntri. Nɔto fɔ jɔs bring sɔmbɔdi se a dɔn bring dis pɔsin frɔm dis pati. Oke. Ɔrayt. Ɔrayt. Ɛn sɛkɔndli, yɛ, di South American kɔntri, aw dɛn de divɛlɔp rayt naw? Di jelman dɛn we de tɔk se dɔn pak na Pademba Road, ɔl di eria dɛn nɔ, di jel dɛn dɔn ful. Ɔrayt. Ɛnibɔdi we du sɔntin, a nɔ se di pɔlitikal prizina dɛn o, bɔt di wan dɛn we du sɔm dɛn kraym, lɛ dɛn go wok fɔ di kɔntri. Ɔrayt. Lɛ wi plant, lɛ wi fid wisɛf. Thank you. Thank you. Wi gɛt gud sɔyl. Thank you very much, sir. Yeah. Ɔrayt, 1 minit 30 sɛkɔn pa kɔl naw. Dan de wi nɔ bin wetin bikɔs i bin gɛt sɔm ishu di layn. So 1 minit 30 sɛkɔn. Go ahead. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Hello, good evening. A de kɔl frɔm London. You're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔn. Go ahead. Yeah, mi na Ramatu. One thing I glad about this manifesto is everything about the pointers of the APC. Ɛvri stat ɔf a sɛntɛns dɛn se wi, wi, wi. Bikɔs wi Afrika, wi onli biliv se na gɔvmɛnt de gi yu ɛvritin. Ɛn dis kam to wi egen, wisɛf gɛt a pat fɔ ple. Na in mek ɛvri pɔynta de se wi, wi, di gɔvmɛnt ɛn wi collaboratively, collectively, wi gɛt a responsibility fɔ muv Sierra Leone frɔm di pik we i de to a higher level. I gi am se gɔvmɛnt de gi wi, wisɛf wi de gi. Collectively, dɛn wi de sɔksid. Na dis wan a jɔs wan lɛ di Sierra Leoneans dɛn no se wi gɛt a responsibility fɔ muv wi kɔntri from one level to the other. Likewise, the government as well. So na dis na mi kɔntribyushɔn. And the next thing is about this shutdown of this internet. Ɛn na sɔntin we insay dɛn kɔ, we a bin dɔn rid dat frɔm las wik, se dis na di intɛnshɔn we dɛn want fɔ du, fɔ shɔt dɔŋ di intanɛt jɔs lɛk di Ɔgɔst. Ɛn wisɛf no dat i dɔn kam to di opin. Lɛ wi fɛn a way in which wisɛf go ebul fɔ infiltrate into da eria de. Lɛ wi nɔ go de in darkness on that day. Thank you very much. Wi nɔ go ebul fɔ put di tayma ɔp bikɔs if wi de put am ɔp, di nɔmba go sho. Caller, you're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔn. Go ahead. Thank you very much. Una good evening. Good evening. Sengbe Pierre. Sa? Yu bɔs dɔn ritaya o. Udat? A kɔl yu, bɔt Hassan Aruni. O yɛ, a bin no se fɔ ritaya. I dɔn taya, bra. Yeah, yes. Now let me go to the point. Una de tɔk bɔt SLRTC, I mean, road transport. Yeah. Let me tell you, las ia di laysin, na fek laysin dɛn gi pipul dɛn. I biliv se if yu pes yu laysin na di motoka, bifo 6 mɔnt, i de fed awt. Dat na wan. Na dis trip, na blak plet dɛn gi ɔl ova. Dɛn jɔs de gi smɔl rɛd wan na di kɔmashal veikul, gɔvmɛnt smɔl grin na di sayd. Aks ɛnibɔdi we dɔn laysin frɔm January to naw. So na so dɛn dɔn du am, blak plet na ɔl ova. Bi kɔmashal veikul, bi prayvet veikul, na blak plet naw, blak nɔmba. So as wi de tɔk, lɛ di man kam, lɛ wi si wetin Gɔd go kam du fɔ wi. Yeah? So thank you very much. So, I mean, Samura, thank you very much. God bless you, yeah? You're welcome. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Good afternoon, Sengbe Pierre and Begue. Hi. And sista admin, dis na Imran Sivich de kɔl. Hey, Imran, what's up? How you doing? Yeah, I'm fine. Di kɔl ɛn dis, ɔl a de tray fɔ tɔk to una, tɔk to sista admin, ɛn sista admin gi mi nɔmba, bɔt i nɔ de go tru. A bin gɛt ishu we dɛn tray fɔ blɔk mi YouTube we a bin dɔn go to 10,300. Dɛn sɛn gi mi a lɛta, dɛn se a fɔ monetize di pej, YouTube wit di Facebook pej. A tray ɔn am, bɔt a tɔk to sista admin, ɛni nɔmba we i gi mi, i nɔ de wok tru. Ɛn a tray fɔ kɔl, a tray fɔ kɔl, i nɔ de go. Luckily, tide a de fɔ mɛsej una, a de wach una, so a de ɔn tɛks mɛsej. A de tɛl pipul dɛn se una sɔbskrayb, una sɔbskrayb. Bifo di man, pop, dɛn dɔn blɔk am. A dɔn west tɛm, all of a sudden, dɛn dɔn blɔk mi YouTube chanɛl. Dis is so. Oke, so wi go tɔk bɔt da wan de ɔn wetin na di tin we de insay di lɛta, dɛn wi kin fɛn we awt ɔf am. Anyway, wi go tɔk bɔt am afta di program, oke? Okay, no problem, no problem, sir. All right, bless you. Yeah. Mr. Kamara, 1 minute, 30 seconds. Hello? Welcome. Hello? Hello? Mr. Kamara, welcome on the show. Hello? Yeah, anyway, di manifesto nɔ bad fɔ wi yon say, especially di fɔs tri eria dɛn we una dɔn tɔch on, especially the area of living wage. We yu tɔk bɔt wi living wage, na income we sɔmbɔdi go ebul fɔ earn, i go ebul pe in rɛnt, i ebul fɔ pe in medical bill, i ebul gi chɔp mɔni, pe in pikin skul fi at least. Bɔt yu nɔ go gɛt minimum wage, dɛn sɔntɛm na jɔs wan bag rɛs ɛn yu nɔ gɛt las las mɔni, yu nɔ ebul, yu pikin sik ɔ yu pikin nɔ ebul bay bag ɔ yunifɔm. So dis na a very good step in the right direction. Ɛn wi ɔlso de kɔmɛnd Dr. Kefah Marah we dɔn kam na di limelight to tek di kampen in the absence of the leader and ɔda pipul dɛn. Na dis wi de ɛkspɛkt frɔm di APC. Ɛn di las tin, bikɔs a no se di tɛm nɔ de inɔf fɔ lɛ wi deliberate on issues, a wan jɔs bring a suggestion that if ɛvri de bay di program, at least lɛ wi spɛn lɛk 5 minit ɔ 10, wi gi to Christian ɛn Muslim, lɛ wi pre fɔ ECSL, bikɔs na dɛn wan dabaru dis ilɛkshɔn, dɛn wan bring chaos na di kɔntri, dɛn nɔ wan du di rayt tin. Ɔ if na wan gen de we una kɔl a program, we na religious program, gɛt sɛvral pipul dɛn frɔm di Christian pat ɛn di Muslim dɛn pre fɔ kɔntri, lɛ di rayt tin bi dɔn, lɛ Gɔd ɛkspoz di strategy dɛn ɛn di plɔt dɛn we dɛn gɛt fɔ lɛ dɛn go deprive the will of the people. Na dat a wan go stɔp. Tɛnk una very much. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Ɛlo, wi, aw una de du? So wi pe very well. Wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yɛ, ɛvriwɛn se mek dis tin una de tɔk so, una rayt. Ɛn na so, na tin we di international observers dɛn no, APC dɛn no dat, yu ɔndastand? Dɛn nid fɔ mek put mechanism in place. When? Yu ɔndastand? When? Dat minit. Ɛn naw, lisin mi. Nɔ, nɔ, nɔto dat minit. Lɛ mi tɛl yu dis tin. Yu no se yu kin ivin yuz yu international line na ya, we nɔ kɔnɛkt Salon intanɛt, we yu de bay intanɛt, we ɔlwez i kɔst, we na bɔt, lɛk if na Europe, na 55 euros. We yu de gɛt yu intanɛt kɔnɛkt perfectly, nɔ brek ɔp. Yu no, dɛn du dis, yu si, if yu wach Samura Kamara in wetin sɛf, in media team, dɛn de target dɛn big, heavily. Na mek se dɛn de kɔt kɔt dɛn, dɛn de it dɛn mɔni bikɔs wan tin, dɛn nɔ want lɛ di infɔmeshɔn go awt. Wetin dɛn de tɛl pipul dɛn. Na mek yu si dɛn de scramble wit di intanɛt. Ɛnibɔdi we si se, lɛ mi tɛl yu tide, tide, dɛn dɔn tap ɔl di big big man dɛn na APC dɛn. Yu ɔndastand, ɛ? Dɛn di layn dɛn. Bɔt na mek di layn de brek. Bɔt dis wan nɔ de sɔksid, dɛn de fel woefully. Dɛn de go. Trust me. May God bless you now. Thank you. God bless you too. Di mami na pawa, Antar. Yɛs, Papa. Aw una de du? Thank God. Aw yusɛf? Yu wɛlkɔm. Yu gɛt 1 minit. Thank God, thank you. Mi tide, a api. Ɔlrayt. Tide a api. A no se ɔl wetin yu de tɔk naw, i de mit Samura Kamara. I mek wan stetmɛnt we mek a no se i de mit di tin dɛn we wi de tɔk, i de mit am. Sɔmbɔdi bin tɔk bɔt we di tɛm fɔ di ilɛkshɔns, ren gɛt fɔ kam we di mɔriman dɔn plant. I ripit da tɔk leta. Dat de so wetin wi de tɔk, i kin mit, di mɛsej de mit dɛn pipul de. Ɛniwe, a no se ɛnitin we wi tɔk na ya, we i mit dɛm, dɛn go tek di immediate action and the proper action. So wi tɛl tɛnki to ɔl di pipul dɛn we de kɔntribyut na dis patikyula forum ya. Ɔlrayt. Ɛn a jɔs want fɔ lɛ ɔlman no se, dɛn wan ya wi de gi dɛn notis. Dɛn wan ya wi de gi dɛn notis. Paw paw, wi de gi dɛn notis. If wi nɔ gi dɛn notis, so wi nɔ go gɛt pis. Wetin na di nɛks stɛp we dɛn se? Na tide a de yuz. We are standing up. Greetings. Yeah. Welcome on the show. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yes, and thank you so much for this opportunity we una gi mi. And first and foremost, a go gɛt fɔ se wi we de na overseas, all over the world, we have two responsibility. One responsibility fɔ lɛ wi de kɔl pipul dɛn back home and sensitize them about the election. And secondly, wi gɛt di obligation fɔ pre fɔ wi kɔntri. Bikɔs if wi nɔ pul Maada Bio rayt naw, na dat gɔvmɛnt de, automatically di kɔntri gɛt fɔ mɛs ɔp. Bɔt if wi pul am, i dɔn tray fɔ sho wi se wi dɔn de, Salon pipul. We wi mistekli vot Donald Trump, wi rɛktifay am bak. Wi se, "O nɔ, dis na rɔng disishɔn." Wi pul am. So dɛn no se wi rɛktifay am. So wisɛf fɔ de gɛt da mɛntaliti fɔ chenj di gud tin. By changing Maada Bio, i de mek a big impact na wi kɔntri. Wetin a min bay da wan de? Bikɔs i go sho se ɛnibɔdi we kam awt, di de we dɛn de pronawns yu se yu dɔn win, yu de bigin stat fɔ bigin wok wan tɛm. Ɛn yu go stat fɔ bigin wok ɛfɛktivli bikɔs yu no se yu go want di sɛkɔn tam. Bɔt if yu fel fɔ wok, yu no se yu gɛt ɔpɔtyuniti fɔ dɛn pul yu bak. Chenj go de. Bɔt if wi alaw Maada Bio kɔntinyu 10 ia, i nɔ nid fɔ lɛ wi mek ilɛkshɔn igen, lɛ wi go de se nɔmɔ 10, 10 ia. You know what I mean? Bikɔs wi ɔl go tek am nɔmɔ se na 10, 10 ia. So du lɛ wi ol rispɔnsibiliti fɔ tɔk to dɛn ɛn lɛ wi mek shɔ pipul gɛt sɛns fɔ vot fɔ di rayt pɔsin. Ɔrayt. Thank you so much. Thank you. God bless you. Dat na di las lɔki kɔla. Ɛlo, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm, plis? Caller, please reduce the volume of yourself. Hello? Hello? You're welcome on the show. Please reduce the volume of your set. Hello? You're welcome on the show. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔn. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Mi na Amatu Sise. A de kɔl frɔm UK. Go ahead. A jɔs kɔl una fɔ se tɛnki to una fɔ una gret jɔb we una de du. So I'm really grateful for everything we apin tide. So na in mek a jɔs kɔl fɔ tɛl una tɛnki fɔ una gret jɔb. All right, you're welcome. Thank you. I really appreciate una. Yeah, thank you. Tradition, bonus call, bonus, the tradition. Hello, hello. Hello. You're welcome on the show. Please reduce the volume of your set. Hello, yeah, good evening. A de kɔl frɔm Virginia. All right, go ahead. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔn. Yeah, Sɛmgbe P.A. Bible, mi na wan tin a wan lɛ una du fɔ mi, bikɔs at least a no se di fɔs ɛn sɛkɔn ledi, dɛn de ple a greater role bay ilɛkshɔn. Bɔt mi, a nɔ wan de si Samura in wɛf ɛn nayda in vays prɛsidɛnt in wɛf dɛn ɛva kam ɛn kampen wit dɛn. Du, a go lɛk fɔ si dɛn, mek dɛn kampen wit di man dɛn, ɛspɛshali di uman dɛn go lɛk fɔ yɛri dɛn, we dɛn de lɛ dɛn tɔk to di uman dɛn. Yu no, a nɔ no dɛn wɛf dɛn. A nɔ no dɛn wɛf. Yu no, jɔs lɛk a, hello? Go ahead, yu de layv. Yeah, so a want fɔ si dɛn wɛf dɛn. Du, lɛ dɛn wɛf dɛn de go awt ɛn kampen wit dɛn. Bɔt di wɛf dɛn de awt. Di wɛf dɛn de awt. Dɛn bin dɔn pul videos. Bɔt nɔto dat, dɛn de pat ɔf di kampen tim. Samura in wɛf de, a tink, na di sawt, while Cherno in wɛf de na di ist. Dɛn de pat ɔf di kampen tim. Oke, oke, yɛ, bikɔs rili, i fit lɛ dɛn de kampen, i fit lɛ dɛn de wit di man dɛn, du, yɛ, bikɔs, yu no, dɛn gɛt, yɛ, dɛn gɛt rol fɔ ple. Oke. All right. Thank you. Okay, thank you very much. Yeah, bye. All right, famili mɛmba dɛn, na so wi tek wi tɛm fɔ ɛnd di program fɔ tide as All right, famili mɛmba dɛn. Wɛl, mi brɔda se dis patikyula vidio na in video of the day. Usay dis ledi de disple in yon jɔy on this manifesto launching. Wi stil de pas ɔn di mɛsej. Plis, yu we sabi dis ledi, fɔwad dis program to dis ledi. Wi go rili nid fɔ intavyu am tumara bikɔs dis ɛkstraɔdinari sɛlibreshɔn we i de du, wi want fɔ no wetin kam abawt dis patikyula apinɛs na in yon layf. So duya, una ebul rich dis uman fɔ mek wi gɛt aksɛs to am, so wi de grant am intavyu. fɔ mek i kam tɛl wi wetin de go ɔn. So far so gud, na so wi de tek wi tɛm fɔ ɛnd di program fɔ tide. Until we meet again tomorrow, na anɔda beautiful edition insay Cold Rest. Mi, Bai Bureh, se una tata and I love una all. Thank you very much for your likes, your shares, your comments, ɛn fɔ yu we dɔn subscribe to wi fɔ di fɔs tɛm. Bɔt if yu nɔ subscribe yet, wi want fɔ please encourage yu fɔ du so, yeah? Wi gɛt 73,841. Thank you to the latest family members dɛm, wi appreciate una. Please, ɔl dɛn tin dɛn a go kɔntinyu fɔ de du fɔ yu ɛvri de. So please, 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 if yu nɔ subscribe yet, consider fɔ subscribe bifo yu ɛnd di program tide. Wɛl, until then, wi want fɔ se God bless wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. Wi appreciate una. God bless wi ɔl.